Mee Hellstone ass besser wéi Meteoriten. Mä mär sinn online. Hues du gepost? Regisseur, bitte, bitte posten. Oh Mann. Wierklech? Jo, muss ganz wee warten he. Oh gosh. You are so, du bist so gemein. Ich wollte nur dat sagen. So, ech mengen ech war wierklech Mika. Mika, Mika, maache mer mol Grace Kelly. Sinn mer net ganz sécher. Wat? Wierklech net sécher ob keng gutt ginn. Dach. Boah, et war iwwer iwwer ustrengend haut mat der Aarbecht, mee soss ass alles ok. Mat wat? Du hacks heiansdo of. Ah, ech hacken of? Jo, heiansdo. An elo? Dat ass also dat ass eben just heiansdo. Heiansdo, well de Mikro net no genuch ass an vläicht meng Wierder net opkritt. I love you! Wow, wow, wie stierft hei? Ech si gestuerwen. Ok. Ah nee, ech sinn net gestuerwen. Sou, jo, d'Aarbecht war krassi krass, well et ass Vakanzenzäit. Ah, ass et da krass? Jo, dat ass méi, dat ass méi krass als soss. Dofir. Jo. Jo. Wir sind dabei. Wow, wou kënnt dat dann hier? Wéi, du héiers mech zweemol? Ech sinn awer nëmmen eemol do. Ausser et ass mäi schizophrenen Ech. Oh noes. Ech héieren dech gutt. Ech soen jo och ech. Ob den Stream dech héiert, dat ass eng aner Sach. Mee dat misst reng theoretesch dat selwecht sinn. Ech ka mech och ieren, mee dat misst reng theoretesch dat selwecht sinn. Ech mengen éischter net. Ech ginn dovun aus, datt et net dat selwecht ass. Dat ass dat selwecht wéi wann s de, keng Ahnung, e Reegler hues um Computer als digital an du hues de Reegler nach manuell. Also ass et och net dat selwecht. Ech ginn jo gläich manuell. Ey, dat ass mäin zweeten Numm van Schrift, okay? Ech däerf dat soen. Ja. Seriö? Ja. Seriö? Ja! Typesch, wéi stereotypesch. Ja, ech sinn ultra stereotypesch. Also zwar eigentlech net. Ech sinn e Gees, deen net gären op Portugal geet. Ech sinn e Gees, deen keen Bacalhau gären huet. Hm. Wat nach? Ech héiere mech och eile zweemol. Ja, si bësse lues. Diogo, Ja. kanns du de Raff am Discord méi haart man? Sou ganz e bëssen. Sou zu 10 maximal. Oh, wait a minute. I looking for you. Geet dat? Jo. Is dat Fungst? Wéi maass de dat? Nutzerlautstärke. Hallo? Hallo. Hallo, hallo. Schwätz e bëssen, da kann d'Tamara dat Ma ech, ofweisen. ech schwätze wéi en Hammel. Huet dem Stream kënne kucken ob meng Stëmm schéin duerchkënnt a wann net dann hat ech Pech. Wat fir eng Aart Hammel bass de dann? E léiwen Hammel oder éischter esou en negative Mënsch? Ech sinn e bockegen Hammel. What the? Wat? Jo, nee, net wat. Du bass en Pipi-Ba-Bi-Pu-Pa-Pu-Pum. Dat ass nit schön. Nach ëmmer. Sou, lo héieren d'Leit mech besser? Ass et besser, jo? Ech mengen. Okay. Tamara, kanns du mir soen obs du d'Musek am Stream héiers? Nee. Ok. Ech sinn eleng mat menger Musek erëm. Dat ass gutt. Seet den Steven. Ich habe keine Antworten im Moment. Der wäert nach, keine Ahnung, iessen oder nach net kënne kommen. Jo. Ech géif awer gleewen, dat en dee soubal e kann och wäert online kommen. Soubal e kann, ne? Jo. Oh. Okay. Hm, Scheiße. Ech fühle mech guer net, guer net bequem. Esou wéi ech hei sëtzen, ass net gutt. An eisen dommen VG-Chat oder wat? Ah jo, mir sinn Team, Team Green. Ass jo wouer. Dann sehe ich, wer da ist. Zu sexy, soss froen ech mech wat ech sinn. I'm, I'm too sexy for this world. Ah, too sexy for my pants, too sexy for my pants. Too sexy. Mir hunn nach kee mat Räfeng besser Pickaxe ze man. Hä? Du wëlls? Maja. Nightmare. Nightmare Before Christmas, schéine Film. Schéin. Dorëms, dorëms geet et net. Mä trotzdem, ech wollt doriwwer schwätzen. Ok, mee et ass weder Halloween nach Chrëschtdag. Jo an? Jo. Et ass awer e schéine Film, an? Wat? Wat wëlls de? Das Equipment. Jogo, komm mat. Moment, ech sinn hei déck um Exploration. Soll ech man? Wat brauchs du? Fir wat brauchs du mech? Ech brauch dech net. Ech wëll dech. Ee. Vläicht wëll ech dech net. Dann, dann has de Pech. Lo muss ech kommen, oder wéi? Ja, du muss net. Dat ass ok. Bleif an dengem schielen Eck. Ech sinn ënnerwee. On my way, Captain. I am Captain America. Captain America is here. Na, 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 na. You are in the hell. Are you crazy? Ech ginn elo schon ëmbruecht, ech gesinn et. Ech sot dach, ech stierwen. Ok, da komm net heihin. Da muss de méi exploren goen. Ech sot jo, ech muss méi exploren. Oh Mann, ech leen d'Bett gläich iergendwou aneschters hin. Jo, huel et einfach mat an klag et heem. Ech kucken ob ech en anert Bett fannen. Ech mengen den Alpemilch hat dach eent fonnt. Jo, hien hat eent fonnt, mee wou ass hie elo, ne? Steven! Steven, mein Schatzilein, du hues dach eppes fir mech. Betty. Oh, wierklech. So. Okay. Jo. Tot. Totally tot. Nein! Scheiße. Oh. Bing. Dritter Stock, Damenunterwäsche und Co. Den äh, Diogo huet se nämlich an. Haut definitiv. Ich darf. Ich darf bitte. Oh, nee, léiwer net buddelen. Dararidadidum, dararidadidum. Damdaradidudu. Dadadadadadada. Oh, ich sehe Sterne. Okay, so, so am Discord kommen. Ween ass online? Den äh, Sia. Ah. Eisen treisten Treister. Geil. Méi trei wéi eisen aneren Treien. Dee guer net esou trei ass. Oh, I made a mistake. How could this happen to me? I made a mistake. So, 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 so. Mäh. Bje, bje. Sali. Hey. Wéi geet et? Oh, et geet. A bei iech? Muss. Jo. Is good to be crazy. Ja, den, den, den Diogo huet sech haut esou e bëssen. Ech wonnere mech, wat e gefriess huet. Ech hunn déi ganz Zäit d'Gefill, dass hien déi ganz Zäit d'Castle Theme vum Peach séngt. Also, ech weess net ob s de dee kenns, mee deen Här do huet e Lidd rausbruecht, deen heescht Michael you are beautiful an dee lauschteren ech grad, wann s de weess wien et ass. Jo, ech hat déi ganz Zäit, ech hunn déi ganz Zäit sou ganz gechillt Minecraft e bëssen nees meng Farme gebaut an op eemol sou hunn ech sou dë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  an da sou what the fuck mécht deen do? En ass crazy haut, ja big crazy, au. Bipidipi Bipidipipi. Ech sinn de Mënsch ouni Plang. Ah, ech hunn e Plang. An dat ass op Plazen ze goen, wou nach kee war. Du muss awer méi schnell si wéi d'Tamara, soss kriss du all deng Häerzer ewech geholl. Wat kréien ech? Wat kréien ech? All deng Häerzer ewech geklaut. Wéi wa? D'Tamara leeft mat dengem, mat der Potion ronderëm, déi mécht, dass du all Äerze gesäis. Inklusive déi Häerzer. Deen. Dat heescht dat huet en mega mega onfaire Virdeel. Dat ass en ultra mega Cheat. Do you are cheater? Nee, also. Potion kriss am Spill. Jo, an ech sinn dout. Haha, I'm not the only one. Nee, nee. Den Diogo ass effektiv e bësse komesch. Du den Bett ewech gemaach. Ween ass dee komeschen. Kauz deen hei ronderëm trëppelt. Ech kann dat net soen, ech sinn net Oh dran. oh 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 Steven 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 Steve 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 Steven Steve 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 Steven Holy shit! Put your drugs away, mate. Is great drugs. Is working drugs. You know this shit? Steve Steve Steve! Hallo. Salut. Wéi Dat geet ass et? e Sniper. Géi, géi, géi erëm, den Diogo ass komesch. Ja, dat ass fir deng eege Sécherheet. Also, okay, bon, da sinn ech mol virbereet. An wat leeft haut dann sou? Exploration time! Jo, also kuckt, kuckt dass dir mol déi Häerzer fannt. Et gëtt, et gi Potions, déi déi Saachen hei mat Tamara benotze grad. Sinn och nach do. An sinn der nach guer do. Wéi heeschen se? Spelunker Potions. Spelunker Potions. Ech weess net wéi, jo, keng Ahnung, ech weess och net wéi se op Däitsch sollten heeschen. Hello. Wéi geet et? Wéi steet et? Gutt a selwer? Jo. Ma da kucken ech no den Spelunker Potions. Ech kommen! An, ah, uh, uh. Sidd der schon online? Yep. Ah, hallo Chat, hallo. Hallo. Hallo Chat. Ja, ech muss wahrscheinlech dat Tel Terraria eng Kéier kuerz installéieren. Hun mech gëschter mat Mods ausernee gesat. Also. Dat ass zimmlech cool. Geet dann geet da geet nom Moonlord nach weider. Wat ass nom Moonlord? Äh, Mods. Ah, et gëtt jo sou eng Adventure Map fir Terraria. Wat en Terraria? Steve. Ja. Steve. Team Ja. Green, Team Green. Ah ja ja, direkt direkt, voilà. Yeah! Wou kriss de deen deen Potion Trank? An der Potion Këscht. An der Potion Këscht. An der Potionskëscht. Om nom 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 nom. Nee, keng Portiounskëscht. Potionskëscht. Wa. Ma den mech huet nach 100, den Diogo Ech huet 140. 140 an ech weess net wéivill de Rabbi huet. Ech Portioune meng ech der 23 oder sou. Liewen insgesamt. Ah Liewen 100. Okay. Oh. Spawnen déi einfach sou? Ech weess et net méi. Ah, eng gutt Fro. An ass eppes Spezifesches wou der wëllt sammelen? Häerzer? Also dir braucht Häerzer. Fir de Rescht bereede mer eis vir fir den fir d'Wall of ze besiegen. Wéi heescht dee Trank soos du fir d'Häerzer? Spelunker. Ech weess net wéi se op Däitsch heescht. Du hues villes, awer kei kee. Schatzsucher. Wat? Schatzruhe? Schatzsucher oder sou. Wat? Do war eppes, do war eppes, doch do war esou eppes. Dornacht. Äh, Mir feelt genau een Headstone, ass de Geck. Okay, ech hunn mises genuch. Ech hu gëschter mat engem Kolleeg gespillt, dee sech mat Terraria, Terraria extrem gutt auskennt. An dann huet sech Mod installéiert bis zum geht nicht mehr. An domadder ganz nei Saachen erschaaft. Ja. Erof, also nee, zweemol eropdrécken, meng ech. Confusion. Déi 6 Spelunkas. Mir missten doch nach Wormhole Potions hunn, wou sinn déi? Ah jo, ech hunn eppes vergiess dohinner ze leeën. What hab ich vergessen? Was habe ich vergessen? Ich habe vergessen, was dahin zu legen. Ding. Ding. Ja, ich muss mir schnell eroflueden. Cool. Ech hunn äh, Schong fonnt. Menacing Shoe Spikes. Cool. Wow, Oh, du sorry. kannst. Du kannst an d'Höhe gehen? Wow. Über die Wolken Muss ist die die Freiheit Freiheit wohl doch grenzenlos grenzenlos sein. Nee, dat war net derwäert. Interessant wéi Ja. d'Wolleken hei entstinn. Oder de Reen. Wow, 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 Harpien! Ja. Hey ho, hallo. An denger Héicht hues de Harpien. Harpia. An sinn d'Drachen och schonn do oder kommen déi eréischt méi spéit? Nee, déi kommen eréischt méi spéit. Déi kommen eréischt méi spéit. Steven, hues de d'Potion scho benotzt? Äh, nee. Benotz eng Kéier d'Spelunker Potion. Also, wat ass dat? Déi. Ah, déi blo do. Nee, dat ass Nee, déi Recall. giel. Déi giel, déi ausgesäit Ja. wéi en Häerz. Oh, okay. Ja, ech gesinn Saachen. Okay. Fir de Moment. Ma dann muss mer ronderëm, bis de da gesäis. Ah, du gesäis am Däischteren. Ech hunn esou e Luuchtbrett, mee dat Ja. dat steet net dat ginn. Ech weess et net méi. Wéi laang hält sou en Trank? Äh, et steet do, ech weess net genau wéi laang. Okay, ja, ech gesinn. Ah. Okay, ja, wéi domm. Awer ech, ech kann eppes ginn, dat hëlleft der fir am Däischteren ze gesinn. Du muss just däin äh, Helmslot derfir opferen. Hunn ech dat ginn? Also, fir de Moment. Nee, ech hunn der net ginn. Nee, ech gesinn och näischt Neies am Gruef. So, sinn och do. Hallo. Okay. Hallo. Hello. Mining Helmet. Bonjour. Nice. Wat ech gréng. Ah, du brauchst. Ah, dat mécht, dat ass en Helm, Helm, okay. Jo. Ech froe mech, firwat firwat an all Grupp wou ech sinn ëmmer Kringel gemaach gëtt. Well d'Tamara gréng wëll sinn. Ja, A wëll keen orange gëtt. Ech géif blo huelen, mee bon. Nee, orange. Ech géif mof huelen. Nee, orange wéinst Video. Ma, orange. Video Games for Dalum, ech weess. Sidd dir, sidd dir dann all vu gudde Geeschter voll? Orange ass déi eenzeg Faarf, déi et gëtt. Ja, mee, mee wann s du meng Fuerwen esou kucks, ass et, ass et mof, ne? Ähm, ja, okay, ähm, Tränk. Hu mer nach Höhlenforscher Tränk? Nee, ha? Nee. Lol. Ah, da gi mer emol einfach of buddelen. Ha? Den Spiegel fonnt. Komm, mir man hei Lach. Ah, do ass e Wee, deen hat ech mol net gesinn. De Rellboy. Dee war gëschter dobäi, ja. Wieso? Nee, si mer net. Oh, Loft. Äh. Miep. Miep. Ja, okay, das gutt. Also d'Häerz ass wierklech einfach just en Häerz, ne, soll ech gesinn. Ja, fett Ach, Häerz. du Kristallhäerz. Gesäit aus wéi Kristallhäerz. Okay. Ech gi mol e bësse méi wäit, vläicht hunn ech dann e bësse méi Chance eppes ze fannen. Nee, Loft. Okay. Ech hunn awer elo och genuch Fackelen dobäi. Boah, hei ass zimmlech geféierlech dat do. De Wee ass net wierklech breet. Safe, safe. Nee, nach ëmmer näischt. Äh, heel dech Déi si mol. selten anscheinend, hä? Heel dech mol, wann s kanns. Schnell! Ah ja, ech mierke mäi Liewen. Dorëm net méi. Du gesäis mäi Liewe besser wéi ech deen am An han. Mhm. Ah, mir huet e Kommentar kritt. Tamara, Tamara ass, ass drun. Ach, Tamara, okay. Tamara ass eisen. Äh, Chat-Engel. ja, genau. Besser, Ja, besser kéint ech dat net. Äh, di- Laufen. Panic ensues. Oh, Ah, hi, hi. okay. Okay. Oh, do ass eng interessant Truh. Déi ass goldeg mat sou komesch Saachen. Wou? Oh, hei eriwwer, wou et blo gëtt. Okay. Ech ginn eng Kéier erof. An äh, da muss ech mech och heelen, wann ech blöd sinn. An hei waren och scho Leit. Also. Ah, déi do. Ech meng do ass schon een virkomm. Ja, Seidel. Nee, et ware just puer Glowsticks dran. Ja, okay. Oh, an hei Okay. natierlech schon ee war, da fanne mer och keng Häerzer hei. Oh, ech hunn der 5 Stéck. Holy shit. Hei sinn der 6. Okay, den Frank ass. Ah, ech hu Gold fonnt. Wéi war dat mat ähm, Kristaller a Rubiner kanns näischt man, ne? Ah, ech meng ech hunn en Häerz fonnt. Sinn d'Feller rosa? Ja. Ja, ja, du hues en Häerz fonnt. Ähm, firwat sammelen ech deen net? Du muss e minnen. Ah, okay, et ass eng Statue oder wéi? Sou nimmst du déi, ja. Ja. Ah, do ass direkt nach een. Ah ja, stëmmt. An deen sammelt en och net. Ass mäi Kuerf voll oder wat? Ja. Ah, wat brauche mer dann net hei? Stull. Stelle mer deen heihinner. Okay, dat heiten ass dann Uncharted Territory, hei war nach keen, ne? Ja. Autsch. Hm, ass hei eng Beien-Affär. Ja. Cool. Wéi laang daueren déi Tränk? Hunn déi Zäit? Déi hunn Zäit, ech mengen se dauere 5 Minutten. Et steet uewe lénks. Jo, et steet och uewe lénks op dengem Buff, dat ass eng Buff-Lëscht, wéi laang et nach dauert. An Steven, du hues gläich erëm keng Liewe méi. Ah jo, mee wee verletzt mech hei? Holy Oh, shit! lo erkennen ech do. Holy shit! Dach, ne? Jo, ganz lues. Also, et heelt net, et mécht deng Reen. Okay. Ja, ech hunn e puer Videoe gekuckt, do hunn ech Saache geléiert. Hien huet intensiv Recherchë gemaach. Nee, am Fong net. Chut, Steven, so sou eppes net. Chut. Mee wat ass dat doten? Dat ass dach Hunneg. Fält dat an d'Lava erof, oder? Dat fält erof an d'Lava an da kriss de Oh, ech hunn nach e Crispy. Spigel fonnt. Ah nee. Ech hunn och een. Na, ech hunn nach näischt fonnt. Ups, sorry. Ech hunn souwisou sou e Glick mat dem Häss Häerz. nach en Häerz? Äh, wosst du, dass du mat Shift, wann du Shift drécks, kriss du automatesch eng Fackel raus? Dat Ja. wosst ech net. Nee? Cool. Hm. Das ist praktisch. Ech huele mer en, ne? Ja, ja, sécher. Nice. A wéi ass dat? Brauch een der och 3 Stéck fir eppes domat Nee, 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 déi benotz de eng Kéier an dann hues de 20 Liewe méi. Ah, okay, mee da benotz ech déi direkt, nee, wann. A mir mussen der genuch sammele fir eis alleguer, he? Jo, d'Tamara ass am gaangen fir fir d'Grupp ze sammelen, mee de Steven huet souwisou nach keng. Du kanns. Nee, oh, ech kann och waarden, dann deele mer se dann op. Benotz wéinstens eent, dat well engt fir dass de e bësse besser iwwerliefs. Okay, ass gutt. Wéi? Dat ass fir déi eegen Sécherheet. Nee, net wierklech. Wéi? Hu ech eppes verpasst? Ja, de Steve soll se huelen fir seng eegen Sécherheet. Ja, ja, voilà. Ah, ja, ja, ja. Ah, een, een oder zwee kanns du huelen. Kanns den aneren. Oh, ech huele mol een. Okay. Ja, hei, hei im Dschungel fënns du se am Fong am, am, am liichten, well s du sou vill äh, Territorien hues, wou s du schnell Lo duerch. verstinn ech wou déi Beien hierkommen. Ja, okay. Ech hunn déi déi ganz Zäit ofgeschoss. Nee, déi sinn e bësse geféierlech. Ganz e bëssen. Äh, hei ass eng Schatz mat komesche Saachen dran. Kanns de, kanns de huelen. Oh, an e Strange things. An e Keg. Wow! Fuck it. Flare Gun, uh, déi kléngt cool. Kléngt cool, bréngt näischt. Sou wéi, sou wéi vill Saachen. Ass sécher Freedefeiereffekt, ne? Sou. Äh, net emol. Nee, emol net. Sehr schéi Wann. Oh, nach en Häerz, zwee Häerzer. Nach zwee Häerzer oder nach en Häerz? Ah, ech ginn net wéi. Wat war dat lo? E Keg. Ech benotzen dech elo als mäi Pagiesel. Ech weess, du bass och voll, mee. Ja, ja, ech wollt grad soen. Do ass eppes Interessantes. Nee, am Fong net. Ech mengen, ech hunn eng Fal fonnt. Ja, ech hunn eng Fal fonnt, wéi geil. Eng, eng wat? Eng Fal. Ah, okay. A Fale kann een ëmmer gebrauchen, ne? Ah, geet. Ah, fir duerno esou Farmstéchen ze maachen, fir bestëmmten Items ze kréien, zum Beispill Teleport. Lo weess ech wisou hei schon ee war. Mir lafen dem Tamara no. Tjö. Ah sou. Lol, wierklech? Ja. Oh goddammit. Ma da budden ech mer neie Wee laanscht hei. Ja, voilà. Komm mir gi einfach rof. Level méi déif. Ja, sou wéi den Niveau. Ha. Sorry. Dee war schlecht, deet mer leed. Nee, wous de Recht hues, hues de Recht. Au. Komm, weider erof, weider erof, weider erof. Ja, ech mierken. Aua, aua, au, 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 au. Komm, bist du, oh, oh, oh. Ja, ja. An nach weider. Oh, meng Spelunk ass eriwwer. Ja, meng och. Ech hätt der zwou ginn normalerweis. Ja, ja. An zwou. Ja. Oh. Okay. Interessant. Ja. Wéi, scho 5 Minuten ëm? Kann et dach net sinn. Ja, dach, dach, déi si schnell ëm. Jo, ech hunn eppes gelies, ech weess net ob dat op dëser Map geet, well se hu vun enger Medium Map geschwat. Hei ass eng kleng, nee? Nee, dat ass eng Medium, dat hei. Ass dat eng Medium? Ok. Wéi een iergendwéi un engem spezielle Schwäert kënnt. Excalibur, jo. Ah, huet een déi scho geholl? Nee, mir hu just een Dénge fonnt, mee dee war fake. Ah, war sou esou e klenge Lach sichen, ne? Genau, genau. Ja, ja, dat hunn ech och mol. Ech hunn e puer Tricker. Oh, wow, oh! Ass Hëllef? Nee, nee, et ass ok, mee et war eng Bei, déi einfach net fléie wollt, déi stoung do. Kënnt vir. Ja, bei hunn och net ëmmer Loscht, ha? Ah, come on. Ech hu wéi Komm, mir ginn hei erëm iergendwéi erop, well hei Ja, ech mierken, dass se hei e bëssen. geféierlech gëtt. Pass op d'Lava op. Pass op. Oh. Ja. Ah, do war en Imp. Okay, nee. Ja, ma hat am Gang. Net Lava. Not this time, haha. Okay, oh, da nach Stären. Oh, ech looten d'Stären, ne? Ech mengen. Jo, dat ass jo och gutt. Ech hunn nämlech en Zauberstab fonnt an. Nach een Magier, mir sinn schon zu puer Magiern, oder? Jo, mee ech mengen, dir hutt dach alleguer äre Mana gemaxt, oder? Ja. Nee, ech meng de Ravio nach net, oder? Dach, dach, schon op. Ah, okay. Äh, op Ah, mee dann ass et jo egal, ne? Ja, das ist egal. Also ech hunn nach puer. Ech mengt dat ass eng Goblin-Nuecht, kéint dat sinn? Äh, Blood Moon, jo. Okay, selbst, okay, ja, klar. Hm. Déi Goblin-Nuecht, hä? Nee, nee, net Goblin dann, jo. Alles dat nämmlecht. Bal. Ech hunn erëm e Spinnenbiom fonnt. Stierf net. Woubäi déi gi réischt am Hard Mode geféierlech. Äh, den. Ah, do, do ass en Häerz. Ech hunn en Häerz fonnt. Yeah! Con Controlation. Ma ech hu grad och ee fonnt, dat heescht ech brauch keen. Yay! Autsch. Ah, hei ass schon erëm eng Fal. Echt? Ech hu schon 3 Fale fonnt. Okay. Ich kann kein Fahrzeug machen. Gefällt mir besonders. Wéi kann ech goen? Ah, d'Leit sinn alleguerte fort. Ah nee, du bass net fort. Nee, ech warden e bësse well. Yes. Hei. Du has keng fir Rüstung oder elo? Äh, Rüstung hu mer effektiv nach keng. Okay. Du kriss eng besser Pickaxe. Huhu. Wat hues du Gucken ech einfach eng 12 déi eidel ass. Wat sinn hei Tonne Flare Guns dran? Oh, ma dann ass menge Gun sou spezial. Bass de elo, Sorry to disappoint you. bass de elo traureg? Ja, ja. Oh, deet mer leed. Wollt ech net. Hei, da setzen ech hei niewendrun fir. Mensch, hei. Just nach fir een. Wie wëll e Spigel? Also ech hu kee Spigel. De Spigel ass fir schnell zeréck ze reesen, oder? Fir ëmmer zeréck ze kommen. No. Nee, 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 nee. Äh, wat wëlls de Schussbüchsen? Ähm, jo. Ah nee, ech brauch keng Shoesbikes, ech hunn se selwer. Mee déi brauch ech och guer net. Schued dat een op Youtube net hosten kann. Wéi mengs de? Op Twitch kann een jo d'Leit hosten. Ah jo. Schued Ah, Youtube feelt nach vill. Ja. Dofir si ech stinn nëmmen op de Sofa poppen. Ah. Den DVR ass praktesch. DVR? Kann een zréckspullen. Wann Ja, een dat opent. ass Dat ass cool. Digital Video Recorder. Mee dofir huet Twitch aner Saachen déi halt déi cool sinn. Zum Beispill den Twitch Chat. Ja. Ja, de Chat. Ja, mee wat wat ech mëttlerweil mol gutt fannen, déi meescht Mod, also äh, Bots, déi ginn och mëttlerweil am Youtube äh, am Chat. Ja, mee Youtube selwer mécht net vill Aarbecht dann drun. Nee. Si wëllen do iergendwéi kënnen och eng Plaz hunn an der Saach, mee. Ja, mee wéi gesot, lo ass nach äh, Facebook nach hannendru mat den Livestreams. Ah, naja, Facebook. Ja, mee si kommen, si kommen, si kommen, also. Ech gleewe kaum, datt et jee op deem Niveau kënnt. Ma iergendwann hues de Facebook Gaming. Nee, nee, esou ech gesinn et net kommen. Obwuel et méiglech ass, mee vläicht am VR-Beräich kënne si eppes bréngen. Ja. Well Oculus an seng, lo gläich kënnt jo dat Ganzt mat dem VR-Programm vu Facebook, wou s de dann d'Leit kanns treffen an enger VR-Welt an esou. Ka sinn, dass se an deem Beräich eppes bréngen, mee. Second Life mat VR-Support, oh Gott. Second Life ass ënnerwee an d'Leit, déi deemools Jore gespillt hunn, kruten d'Méiglechkeet sech unzemellen, mee nëmmen déi, déi Veteranen dovun sinn. Well soss wär ech interesséiert elo op eemol, elo wou et VR ass, ass et eng aner Saach. Ah nee, Second Life, ech hunn et eng Kéier gespillt mam Pla. Ech hu mer do iergendeppes gebaut an bei mär ass de Server dach ofgestürzt, well ech ze grouss gebaut hunn iergendwéi. Fro mech net wat ech gebaut hu mee. Ok. Jo also keng Ahnung, Second Life ass esou eng komesch, et ass komesch, mee et ass jo och net wierklech e Spill esou gesinn, et ass méi eng Art Social Network wéi e Spill selwer. Jo mee ah. Simulation, ne? Jo voilà, also et ass wierklech eng liewend Simulatioun, well ech hunn, et si Leit déi hunn jo e komplette Beruff draus gemeet als Second Life Designer. Fir Miwwelen an esou Saachen an déi liewe Ja, als Second Life Gay Marriage Counselor. Ja, dat och, ne? Et brauch een alles. Äh, wat ass. Ah, ech weess net, wou all meng Saachen hin ass. Ja, ech muss mol back kommen, ech hu keng Plaz méi. Also ech hu keng Wormhole Potion. Nee, natierlech hunn ech keng. Oh, kann ich den ganzen Weg zrécklaufen. Kann mech och stierwe loossen. Dann hunn ech awer kee Gold méi. Oh. Voilà, ech hunn eng golde Strof fir Rüstungen. Oder fir Rüstungsstécker an sou. An Accessoiren hues du och schon eppes? Ech mengen do och schon eng dofir do. Ja. Ech hat sou eppes gesinn. Ah! Ech komme hei net méi raus. Ech gesinn näischt. Bass du eng Potion? Oh. Soll seng all versammelen, du dann d'Herz opginn. Ja. Äh, ass grad een beim Haus? Oh, du beim Haus. Hä? Ah! Also das war keine Idee, gut Idee, sich bei Tisch zu porten. So, wie brauch Herz, da stehen hei. Ah! Ich zwar keinen Platz mehr. Ich brauche noch. Äh. Wat ass de Maximum deen s du kanns hunn un Häerzer? 200. 200. Oh, ech hunn der nach zwee. Ech hunn do 140. Wien huet nach 140? Ech hunn och 140. 120. Da huel du meng zwee, dann hunn ech och. Ech hunn nach zwee Häerzer. Ech brauch nach zwee, nee nach een, da sinn ech komplett, da sinn ech bei zwee. Dann huelen ech nach een, dann si mer bei 160, 180. Ja, ee fir de Rabi an ee fir den Appenmilch. Da sinn Diogo, Appenmilch a Rabi op dem selwechte Level. Ech hunn nach zwee. Gutt. Wéi gesäis du d'Lieft vun de Leit? Deen mat der Maus op sech. Easy. Also ech hunn nach een Häerz an ech kinnt lo domadder maxen. Ass jidderee bei 180? Ja, da max du. Ech si De bei. Max ass op 400, net op 200. Ah sou. Ja, maxen ass 400, mee da kréie mer eréischt am Hard Mode. Nee, de Maximum ass 500, dat mer réischt Soll ech deen huelen? Huel du, huel du. Dat heescht, ech brauch nach een. Nach een Häerz feelt eis. Ech denken, mir gi lo ënnen ausbauen. Also, 200, 200. Sou, kuck, kuck dass der, ähm, Merde, wéi eng Rüstung war mer? Wéi eng Rüstung hunn déi? Mach net net Lava. Hu mer schonn eng Këscht fir Banneren? Äh, nee, nach net. Ma kënnt ech bei Deko dran kaken oder net? Jo, ech hunn se bis elo emol alleguer opgehaangen. Ech hunn se och alleguer. Jo, kanns de och ophänken dann vum. Ja, ech hunn 300 mol deen nämmlechten hei. Okay. Okay, nee, dann net. An der sot ech soll den ophänken, dann hänken ech den op. Potion, Potion, Potion. Ah do. Willy. Ech kann och Fësch maachen fir dat ech wëll Fësch fänken. Ah jo, Iesse wär net schlecht. Ich fühl mich verloren. Zu deene giess. Äh, Materialien, die sind, nee, das ist do die ganze. Äh, nee, kee Sand. Okay, ich schon. Äh, Topaz, Saphir. Ah, ah. Ja, ëmmer dat Sortéieren hei, ha. Ech sinn dobäi, ech sinn dran. Mach méi Plaz! Dir raumt uewen a kuckt Mammi kéint mir neens ze ginn. Ech man man ënnen d'Dénge scho mol. Wéi? Ech ech brauch eng Müllkiste. Ma ja. Du kriss keng Müllkiste. Mara, d'Tamara ass allergesch op Müllkisten, du muss oppassen wat s de sees. Mir kënnen eng Müllkiste hunn, mee méi net. A mir hu schonn eng. D'Saachen einfach ewechgeheien, nee? Nee! Mir se verkafen! Ah jo, mee dat kënnt op dat nämmlecht eraus, mengen ech jo. Firwat se es an engem Trou drécken, wann een se einfach verschwanne loosse kann. Wéi, wat hu mer? Huet iergendeen eppes gefrot? Nee, dat ass ok, dat ass ok. Ech hunn och schon alles rausfonnt. Diogo, déi Iron Plate, wou gi se? Soll ech opmachen? Diogo, du muss déi Këscht opmachen, do komme flott Saache raus. Ah sou, oh sou mengs de. I made a mistake. Äh, soll ech Bommen bei, bei Falen dobäi maachen? Äh, bei Waffen? Ah, mer mussen, mer brauche méi Waffekëschten. Mir mussen se opdeelen op déi verschidde Waffenzorten, déi mer hunn. Du gees richteg spezifesch do eran. Nee, mee soss hues net genuch Plaz. Diogo, spill ni Minecraft. Mam Tank. Et ginn awer sécher och esou Raum-Modpack, nee, also Mods déi hëllefe beim Raumen. Ja, mee wanns de Mods installéiert hues, kanns de net méi op der normaler Versioun spillen. Jo, dat ass jo normal, dat ass jo fir all Spill esou. A bei Minecraft geet nach. Nee, wanns de bis gemod hues, ausser du hues nach eng Kopie vun dengem Jar, deen net ugepaakt ass. Mee all Spill wou ech modden ass ëmmer aus gemod. Ja mee normalerweis ech hunn ech hunn nach esou esou an Erënnerung, wann s du do iergendee Mod drop geklackt hues, du hues deng Welt awer behalen. D'Welt geet an du kanns och deng deng Save riwwer bréngen, 't ass just sou dass Bei Terraria geet dat beispillsweis net. Ah mat der Speicherplaz selwer? Ja. Dat ass awer schiel. Also hunn ech net gutt gemeet. Do hunn ech et mol rausfonnt. Ah, dat ass awer nobel. Tja, Minecraft ass besser. Na ja. Virun allem, du kanns méi verstauen an enger Këscht. Ja. Also wa mer d'Spill lo judgen un dem, un dem Storage Space deen et huet. Dann ass Diablo e richteg schlecht Spill. Oh jo, oh jo, déi schäiss Këscht. Wat ech hei gutt fannen ass dass Stacks iwwert 64 ginn. Jo dat hänkt och vum Item of op wéi eng Stacks et ginn. Jo ech gi sinn verschidde Saache stacken sech och guer net nämlech wéi bei Minecraft. Jo Rüstung beispillsweis. Ok gläich hunn ech alles geraumt hei. Düpp düpp. Putain, putain, putain! Yeah, hei hunn ech en Trank, deen nach net an der Këscht war. Ech hunn hei nach Saachen, wou ech keng Ahnung hunn, wou ech hinnerrammen soll. Komm, mach eis an eng Dreckskëscht. Ech raumen et. Yay! Äh. Ech hunn nach e goldege Schlëssel vun deem leschten Dungeon. Dat ass ok, déi kanns de halen, domadder kanns de mega cool Saache man. Ech hunn der 4 Stéck, ech man déi einfach emol an och déi Müllkiste eran. Umbenennen. Ok. Leien hei iergendwou Äisbléck? Jo. Jo. Ah, ech hunn se fonnt, super. Wéi gesot, benotz de Quickstack, dann hues du scho mol. Ah, nee, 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 ech wëll Äisbléck, ech wëll Äisfeiler man. What? Wat? Ja, Dat wëlls du man? Äispfeiler. Dat. Hä? Dat geet? Jo, et si Fospen, du muss Eistorche man an dono kanns de. An déi funktionéieren och gutt ënner Waasser. Jo, ech hunn e puer Videoe gekuckt, ne. Wosst ech zum Beispill nach net. Äis, Äisbrenner, Mann. An ech, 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 ech hunn ëmmer Range gespillt. Ech schumme mech grad e bëssen. Ja. Alpenmilchers, was sollst du? Hei, nee, dat si keng Äisfeiler. Lo, do sinn se. Schéin. Iergendwou e Kaktus. Du, an der Wüste ass e Kaktus. Kaktus hat ech och nach gesinn, jo. An der Belle Etoile ass e Kaktus. Hashtag Kaktus. Cool, an se si liicht méi staark wéi Feierfeiler. Äh, hu mer. Mee sinn se och liicht méi staark wéi Beiepfeiler? Äh, nee, wahrscheinlech net, well déi jo nach en Nieweneffekt hunn. Yes. Show me your moves. Mee dat ass cool, dann hunn ech verschidde Sorten. Ja. Ech mengen et gëtt net mol eng Aart a Weis fir schnell tëschent Munitioun ze switchen. Dat, dat wier eppes wat nach gebraucht giff ginn. Kucken eng an de Settings ob et keng Tusch dofir gëtt. Controls. Nope. Wat ech mega cool fannen ass dass den Chest kanns einfach Nimm ginn. Ja, dat ass cool. Wat et ass. Ja, bei Minecraft muss du halt gleich e Schëld virdrun hänken. Ja. Oh, muss net. All, all, ja, mee wann Du kanns du och wirklich e sehr- Block drënner setzen, da weess du wat dran ass. Dat gëllt awer nëmme fir déi Schatztruhe, wou wierklech nëmmen dee Block dran ass. Ah, mee wann s dat richteg wëlls maachen, da mëss dat esou. Ech si souwisou ni een, dee vill raumt. Nee, ech hunn och en, ech hunn och en Computersystem léiwer, wou ech einfach alles dran drécken a fäerdeg. ME-System. Ja, en ME-System. Klacks alles ran an dat eenzegt wat ass, muss Tonnen un Disken hunn. Jo, mee dat ass jo ok. Ja. A wann s du. Et gi jo schliisslech déi 100 K Dinger. Jo, an wann dann baus du zousätzlech ME Drives an schléisst eng 20 Stéck un dengem Syste an dengem Controller. Ja. Jo, mee wann s de bis un Déngens hues, dann hues de och meeschtens schonn iergend sou en anere System nach drun. Jo, dann hues de och meeschtens Autofarming an du gees souwisou guer net méi minen. Ja, du gees just nach esou Dommheete maachen. D'Saachen tauchen aus dem Näischt einfach op an dengen Truhen, fäerdeg. Aus enger Truh, du gees emol emol méi a puer Truhe sichen. Ah jo, mee wann s de, weess de, en Ender Chest do, een hei an alles an den Drive eran. Jo, bon, mee wann s de op deem Punkt komm bass, dann ass et net méi Minecraft. Schwätzt Dir vu Vanilla? Nee, nee. Nee, nee, schon lange Nee, nicht. nee, dat ass, dat si Modpacks, wann s de wierklech mat Raumcraft Mod, mat Naturia Mod. Ja, dat ass lo Applied Energetics, Ender IO, Daypack. Jo. Ja, ech gi mer nach een Häerz sichen, ha? Autsch, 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 autsch. Also Häerze sichen deet normalerweis net wéi. Ech mengen éischter e geet bei e Boss fir een Häerz sichen ze ginn. Moment, nee, dat mir sinn hei net bei Link. Bei Zelda. Jo, mee et ass de Link deen do ofkritt. Ja, ja, dat ass de Link deen sech Saache siche ginn, mee dat Spill ass jo Zelda. Weißt Dat ass du, wéi ah, en Tëlt. de Guide ass rëm do. Ja, en huet sech verlaf. Jo, dee wandert iergendwéi do ënner ronderëm, bësse komesch. Ech mengen dir kënnt net méi erop. Okay. Ech muss soen, ech kéint e Bodyguard hei gebrauchen. Ech si kee gudde Bodyguard. Ja, an Dat Tamara. wësse mer. Aha, de Metzplay ass och uwiesend. Hallo Metzplay. Hallo Metzplay. Moie Metzplay. Dee muss sech wéi eng Berühmtheet fillen, wa jiddwerengem esou Moie seet. Ja, mee hien huet mech jo och extrem gäre, gell? Ah, dat ass nei. Ja. Ähm, Wartsprung. Accessoire. Schreift den Dom. Moien. Ech mengen, huet meng Stëmm héieren an ass dann rausgaang. Quatsch. Verdrot iech dach einfach. Ech hunn näischt géint deen. Ech hunn näischt géint deen. Ech hunn näischt géint deen. Haalt op mat deene Kannereien ëmmer. Ech hunn Chili gekacht. Hues de am Spill Chili gekacht oder Wierklechkeet? Nee, nee, a Wierklechkeet, just virdrun, virum, bevir ech online komm sinn. Well dat, dat, dat am Spill hätt ech méi impressionant fonnt, muss ech éierlech soen. Also, gëtt et dat? Mee dann häss. Ech weess et net. Mee dann häss de dech erëm geschummt, well s de net weess, datt een dat kann. Genau dat. Wa mer schonn elo bei Chili sinn, Rand, Randthema, Wat haalt der vun de Sloppies um Gaming Café? Jo, déi si gutt. Okay. Keng Zutaten sinn ëmmer frësch. Verbesserungen? Verbesserungswënsch oder Alternativen dozou oder? Hei, mir ginn, mir ginn heiansdo gefrot, esou vu wegen, jo, kënnt der net hei, kënnt der net do. Hm. Kënnt der net méi no zu Uewerkuer äre Gaming Café maachen? Nee. Et soll jo zimlech am Zentrum sinn, fir jiddwereen. Ja, mee, ja. Ja. Zentrum. So näischt. Et ass zimlech zentral. Zim, zim, zimlech, jo. Ja, ech weess ëmmer nach, wéi verschiddener aus dem Süden halt soen, dass Koplescht Norden ass an och d'Stad Norden ass. Alles hannert der Stad ass Norden. Ja. Ech wëll näischt soen, mee et ass ee vun deenen am Chat, déi behaapten, dass, dass Koplescht net nëmmen Norden, mee den déiwen Norden ass. What the An f. den Déngen ass, weess de, also geographesch gesinn, Mag et jo sinn, dass Koplescht méi oder wéineger zentral ass, mee wann s du vun der Populatioun aus kucks, da läit Koplescht um Norden. Den Metz freet wéi et ons geet, ausser dem Raviel, deen huet Ja, ja kloer. Nee, hien huet dat express gemaach. Hien huet dat express gemaach. Ähm, wat wollt ech Oh, maachen? liebe Leute. Also mir geet et gutt. Jo, mir Jo, geet gutt, et gutt. och gutt. Tanja, wéi, wéi, wéi stees Ah, wei. Eent dobäi maachen ass e puer Jalapenos fir déi wou dat wëllen. Ja, ech hat och scho Ja. E bësse schäerf. Déi wäert niewent stellen. Oder dat, Harissa ass super. Dat ass net nëmme schaarf, mee schmaacht en plus gutt. Ja, so eppes wat ee kann einfach so nach bäimaachen. Äh, hu mer iergendwou Holz leien? Ah, do. Ah, bei mir ass et, ech hat, ech hat zimmlech Spaass haut. Also ech wäert herno nach e bëssen League spillen, awer soss wäert ech, soss hat ech genuch Minecraft gespillt. Well mech hunn mech eng Kéier bëssen an enger neier Welt e bëssen nees mat de Farmen auserneegesat, déi ech hunn. An ech weess nëmmen eppes, Den Diogo wäert net erhongeren, egal wéi oft e stierft, wann ech fäerdeg sinn. Oh, meng Oueren. Ja. Mutig. Ach Gott, meng Oueren. Jogo, mute dech oder däi Papp. Ech mengen, en ass grad guer net do. Ass hien grad um Streamen dovunner? Ah jo, anscheinend. Dann ähm, RIP Headphone Users. Ja, mir hunn am Moment 8. Holy shit. A wéi, a wéivill vun iech hunn de Stream selwer op? Ech. Also 8 minus, äh, wéivill Spill spillen wir grad? Okay, das, das ist nëmmen de Let's Play, deen ass nokuckt. Tipptopp. Ähm. Ass dat lo Portugisesch oder nach eng aner Sprooch? Dat Hört schon no Portugiesisch un. Oh, caralho, Flores. Äh. Tamara? Wat? Mir fällt grad eppes an. Ech kann eppes dogéint maachen. Ech kann eppes dogéint maachen, mengen ech. Nee, net emol. Dach, du kanns muten. Ja, du kanns se muten, Mee awer et de bleift Stream um kritt et ëmmer Stream. nach mat. Ja, Ja, jo Stream kritt en ëmmer streamt. mat, ja. Boah, ech si kuerz AFK, Voilà. ech gi mer en Teller Chili sichen. Junge, mute dech! Tamara, Ja? hu mir nach éischwou Blubs leien? Wat? Blub, äh, Blubschläim, also Schläim. Nein! Ach, fuck! Ech hu schon alles dräimol duerchgesicht, mee Sorry, Steve. Ech hunn dech anstatt vum Diogo gewielt. Oh, an dofir sinn ech ugestuerwen. Geet GG. dat esou? Ass dat genuch? Äh, jo, dat geet duer, merci. Ähm, a wou waren déi elo, dass ech elo erëm zeréckkommen kann? Néierens, si fort an du kriss se ni méi erëm. Sinn ech net dramatesch? Tamara? Ja? Ech ginn also mol erëm, well ech hu keng Ahnung, wou se waren. Ma se waren a mengem Inventory. Inventory. Ech? Et ware meng! Ah, et waren deng. Hei. Oh, hunn ech eis anescht opgerafft. Raus! Du hues mäi ganze Schläim geklaut! Jo. Nee. Jo, da sollen draufspäizen nees. Ech hu kee, ech hu kee Schläim bei mer. Ass och egal. Ah, dach. Lo hunn ech dat ganz Schläim erëm. Wéi dat mat dem Schläim? Da schmatt en an eng Këscht oder späizt en aus dem Mond raus. Müll, ah, Müll. Oh Ech Gott. wëll, ech wëll awer net, dass du ganz Zäit muss opraumen. Dat ass elo fir ëmmer dem Tamara säi Schicksal. Nee, du hass nëmme mech. Kuck, ech bezuelen dech souguer. Kriss 15 Gold an d'Këscht geluecht. Wat fir eng Fro, jo, genau, wat fir eng Fro. Sou. Äh, Steven, bass nach do? Nee, war kurz AFK. Äh! Shit. Ma Pinkelpause, ech gi rop eppes ze drénke sichen. Mee dat gëtt herno witzeg nach. Wann bis d'Bosser kommen. Muss ech just hoffen, dass d'Bosser net d'Basis frecken. Äh, freck maachen man se net méi, déi Leit déi dran sinn, déi frecken en éischter. Jo. Dat nennen ech am Fong nach deelweis mat zu der Basis. Ja? Ah, okay. Ass Point de vue eent hëlt. Ech hätt och kéinte soen, ouni dass d'Leit frecken. Mm. Oh nee. Dat kréie mer net hin. Esou op eemol alles sou ëmgebaut, dass se herno ënnert der Äerd sinn, dass se näischt ofkréien. Mir hätten souwisou allgemeng e bëss d'Haus e bësse méi no riets baue sollten. Mir sinn op den Diogo schon erëm do ass. Ech sinn do. Jo, mir hunn alles matkrut. Jo. Zwar näischt verstan, mä mir kruten alles mat. Ah ok. Wéi wat? Nee, den Diogo ass erëm do. Ah, ok, da kann ech jo erëm entmuten. Ja, en ass nämlech grad iergendwéi am Gaang ze sortéieren, meng ech. Ok, hallo Diogo. Erëm Bonjour. Du häss dech meng ech och kënne selwer entmuten. Ah, wëss de schon. Ähm, so. Mei, ech ginn eng Kéier Häerzer sichen, ne? Jo. Ech, mir brauchen nëmmen nach eent fir mech. Brauchs de nach méi? D'Liewe gi bis 400, net bis 200. Ja, wéi dono, jo, dono. Nee, och elo. Ginn se elo schon bis 400? Elo ginn se scho bis 400, herno kanns de Saache siche fir op 500. Ja, dat weess ech am Dschungel. Yes, genau. Dat weess ech nach. Huh. Äh, Sian. Ja? Du spills League? Jo. Wat, wat, äh, wat spills de? Wat momentan dru kënnt, awer gréisstendeels um Mid Top. Okay. Ech ka mech nämlech upassen, well ech hunn sou zimmlech op all Lane bis op ADC hunn ech eng Roll. Also e puer Charakteren déi ech kann gutt zocken. Ech just ADC hunn ech just zwee. Bei den aneren hunn ech sou tëschent 6, 8 Stéck. A wéi eng, wéi eng Liga spills de? Liga sou Gold 3, ënnerwee Richtung Platin. Okay. Wann ech net grad Tilter, Flamer oder AFKler kréien, Wär dat méiglech ze packen? Genau dofir spillen ech kee LoL méi. Ah, et ass dann net méi sou schlëmm. Et ass scho manner, et ass scho wesentlech manner, besonnesch wann s de Support bass. Ja mee ech si souwisou um Heroes of the Storm hänke bliwwen, vun dohier. Ja ok. Heroes of Storm ass jo u sech jo quasi e Mashup. Dat ass dat wat Blizzard gutt kann, Saachen noman. Am besten. Ja, mee, mee si maan et awer deelweis besser. Jo, mee dat ass jo einfach. Du léis als éischt déi aner d'Feelere man, schreifs de alles op an dann méchs de et besser. Yay. Du schéngs net vill Respekt dervun ze hunn. Nee, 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 also ech fannen e bëssen eng Sauerei déi ganz Affär mat Overwatch. Den Hype hannendrun verstinn ech jo, et ass e flott Spill, et ass propper opgebaut, et ass fair an alles. Mee da sinn aner Spiller déi och mat deenen Iddie komm sinn an deemno wéi se virun Blizzard presentéiert hunn, wéi Paladins, wéi deen vun de Borderlands Leit, wat och ëmmer, deen e komplett aneren Opbau huet vum Spill, deen net Team Fortress A bis Z nogemeet huet, an dee kritt déi Unerkennung net. Firwar? Well d'Fanbase vu Blizzard sou staark ass, datt d'Press keng Chance huet. Ja mee ech muss ganz éierlech soen, ech hunn dat vum, ech hunn Pala, ech spille selwer Paladins, ech fannen awer bei wäitem net esou gutt wéi Overwatch, vu spillereschen aus gesinn. Mag sein, mee déi meescht Leit bleiwen net bei deem Punkt stoen, weess de, déi paken et guer net un. An ja, fäerdeg ne ja, ja. An Paladin ass och duerch ech weess net wéi vill Dreck gaang. Si hunn si hunn d'Spill och eng Kéier zeréckgezunn an eng Kéier nei gemeet, well ze vill Kritik war, datt et ze ähnlech wär un Overwatch. An da soen ech mer, wat e Culot, well Overwatch ass just Team Fortress 2, sorry mee e bësse méi personaliséiert Helden, déi alleguer e eegene Charakter hunn, dat ass alles cool. Déi e bësse Story hunn. Voilà, mee de Core Gameplay ass zimmlech ähnlech. Ech hunn e Buch fonnt vun den Däiwelen. Jo, wann s du iergendwou bei e puer Milliounen Kilometeren ënnert der Äerd bass, brauchs dech net ze wonneren. Ass dat eng Kritik? Nö. Ass dat eng Kritik? Kritiséiers du mech? Dat war lo, dat hues du lo sou ugeholl. Ech hunn et net gesot. Nee, et ass ok. Du weess, ech hu keng Ahnung vum Spill dowéinster. Mee wat Blizzard net kann, ass bei sech selwer ofkucken. Du mengs bei Blizzard North? Nee, zum Beispill si hätten Diablo 3 hätten se einfach bei Diablo 2 sollten ofkucken, da wär Ja, voilà, dat ass dat wat ech mengen. Diablo 2 ass vun Blizzard North entwéckelt ginn, net vu Blizzard. Also. Okay, wosst ech Genau net. dat wat ech mengen. Dat wosst ech beispillsweis mol net. Jo well Hearthstone ass net gutt, do koum een aneren deen huet en ähnlecht Spill erausbruecht gehat, just iwwer Undertale. Dat Spull wor och relativ gutt an einermoosse gebalanced, mä bon iergendwann huet en Bock verluer an elo ass mëttlerweil relativ alles do unbalanced an et et wor am Fong e bessert Spill gewiescht wéi Hearthstone, mä bon. Jo mee elo kënnt jo och nach Hearthstone och, dat ass einfach just Magic the Gathering am Vereinfachten. Ja. Ja, mee si sinn net déi éischt, déi e Kaartespill kopéiert hunn, gell? Also dat ass. Jo, jo, nee, ech weess. Also Pokémon ass och ursprünglech, mee bon, dat war alles Wizard of the Coast am Ufank. Ja, mee Blizzard, also wéi de Let's Play schreift, Blizzard huet net méi als zwee gutt Spiller. Ah dach, ech war, das, ech fannen Overwatch an Heroes of Storm an och Hearthstone, ech fannen se gutt. Zwee gutt Spiller, d'Wikinger an Starcraft. Ja, ja. Mee ech fannen, ech fannen déi aner Spiller net schlecht, se sinn net Dat war schlecht. Karma. Nee, nee, ech hunn näischt géint hir Spiller. Ech hunn einfach, ech mierken einfach, dass an der Lescht, dass ech et einfach maachen an dass et duergeet, dass si zum Beispill een neie Charakter erausbréngen. Dat war op der Gamescom lescht Joer. Se haten e rise Sall an esou weider an d'Leit sinn alleguer duerchgedréint, well se eng Map an e Männche gewisen hunn. An ech war sou, wow, verschidde Leit wären, déi wäre schwäi rosen, wann hire Spill nëmmen dat dote géing dobäi ginn. Ja, ech muss awer zwar soen, ech war och gehypt. Du warst och an der Hal. Ja, natierlech war ech och an der Hal. Ja. Ech sinn beim, äh, dat war och d'lescht Joer, meng ech, beim Dämonenjäger. Hal op! Ech sinn do bal ausgeflippt, wou ech wou ech héieren hunn, datt se en Dämonenjäger maachen. Ech, ech verstinn net, wéi sou den Dämonenjäger sou, sou gutt soll sinn. An Diablo kanns de vun, vun direkt aus uwielen. Easy. Naja, ech sinn einfach sou mega Illidan Fanboy. Ech hunn och seng Klewen op der Schëller tätowéiert an ech man mer nach däin säi säi also den Illidan selwer nach op de op de Réck. Ech sinn mega Illidan Fanboy, dofir ass dat sou säin Schüler ze sinn sou oh wéi cool. Mee den den Illian ass komesch. Zumools zumools wann e Studente soll hunn. Oder Schüler soll hunn oder wéi och ëmmer. Kanns de ni packen. Geit der jo ëmmer vir, dass de net preparéiert wiers. Ja, net preparéiert. Ja. Ja. Ech erzwéngen den Humor grad, dann hunn ech vläicht e bësse méi schlecht, mee. Ja, Dir hutt virdrun nach vu Blizzard geschwat, vun Diablo. Wann Dir dat Team wëllt ënnerstëtzen, wat Diablo 2 entwéckelt huet, da musst Der Path of Exile spillen an an a wéi heescht dat anert? Ech hu vergiess wéi et heescht. Ech hunn och Path of Exile gespillt. Ja, wéi heescht dat anert Spill? Illidan ass gläich emo. Jo, mee en ass trotzdem cool. En ass trotzdem cool, wann en deem emo ass. Torchlight, Torchlight heescht et. Wat vun Torchlight vun hinnen? Jo, also d'Team huet sech jo zweemol gespléckt gehat. Eng Kéier wou Blizzard North opkaf ginn ass an spéiderhin iergendwou an der Entwécklung vun Diablo 3 oder iergendwou dertëschent. An déi eng hunn halt Torchlight gemaach, schonn e bësse méi laang hier, an déi aner hunn dann Path of Exile gemaach, wat méi rezent ass. Et ass natierlech och e minimalen, minimale Risk do, datt ech Bullshit schwätzen. Mee souwäit ech mech erënneren, misst et awer esou sinn. Ech hu mech net esou wäit domat ausernee gesat. Ech hunn Diablo am Ufank nëmme schäiss fonnt, mëttlerweil ass et ok, kann ech spillen. Ëmmer erëm zur Season Ufank spillt een halt mol erëm Diablo. Ah. Mee oft spillt den Diablo och erëm. Ech hunn et ze vill gespillt fir datt ech et nach kéint spillen. Ech hu mer iwwerluecht vläicht, vläicht spillen ech déi nächst Season Hardcore, mee. Hardcore nee, nee, nee. Mee soss ass et net méi interessant, dat ass och ëmmer dat selwecht, dat ass dat wat mech nervt. Jo, mee du spills, ech spillen mol all, all, ech maachen jo nëmmen eng, eng Season, also eng Klass pro Season. Mee virun allem kënnt och näischt Neies eraus, gell? Ja, elo mam Dämon, nee, mam Totenbeschwörer, puh. Dämonenjäger, falsch Spill. Nee, mam Totenbeschwörer hoffen ech, datt se esou e bëssen Diablo 2 Feeling erëm erankréien. Well dat war meng Klass am Diablo 2. Bëssen, bëssen Diablo 2 Feeling oder e bëssen. Hä? Bëssen Diablo 2 Feeling oder éischter bëssen Pay to Win? Wat en Pay to, ja okay, muss de bezuelen, Oh ja shit. okay. Diablo 1 war de beschte seet de Max Play. Mespel ass iergendwou an virun 20 Joer hunn ech d'Gefill. Nee Diablo 2 war dee beschten. Ech denk, ech denk, ech denken och objektiv gesinn ass den, den, den Mhm. 2 besser wéi den 1. Jo, definitiv. Den 1 hat en éierlech gesot e méi interessante Setting am Sënn vun was de, also net vum, vum, net vun der Welt hier, definitiv net, mä einfach nëmme vun der Lore hier, was de gemaach hues. Ja okay. Wéi, hues de déi brong Welt net flott fonnt? Déi Genau. 50 verschidde Du Shades mengs vu brong? d'Kackerwelt. An en plus, en plus, ëmmer dat selwecht, also random generated ok, mee et war halt ëmmer dat selwecht. Jo, souvill Stockwerk, ëmmer erëm dat nämmlecht. Nee, do hunn ech, ech hunn Diablo 2 gefeiert. Weess de, du bass als, als Totenbeschwörer mat denger Doudsarméi beim Diablo gaangen, Diablo innerhalb vun zwou Sekonne gekillt, sou haha. Si si mir sinn amgaang ze iwwerleeën, ech kann den Argument net wierklech bréngen, datt ëmmer dat selwecht ass, well fir den Zweeër, fir den 3 stëmmt dat Wa och. den Diablo 1, do wor dach eng Ekipp gewiescht, déi hunn dach um schwéierste Modus dach gespillt gehat an wanns de meng ech een oder zwee Liewen haten déi just extra gemat. Okay. An déi hunn herno zu zwee hunn déi mat engem deen eng Spierform oder e Bier als Partner oder sou ähnlech hat, sinn déi dohinner gaangen an hunn gekuckt sou gutt wéi et gung iergendwéi dat ze packen. Net schlecht. Du kanns, du kanns Diablo 2 och cheesen wéi ech weess net wat. Du bass einfach nëmmen en Totenbeschwörer deen einfach nëmmen seng Skeleton Wall mécht an iergendeng x-beliebeg aner Klass, Klass déi e bëssen Damage mécht. An dann kanns de den Diablo trappen. Woohoo! Un Diablo 1 kann ech mech guer net méi erënneren. Ech hunn dat eng, ech hunn dat eng Kéier gespillt mengen ech. Ech, ech, ech hunn wierklech nëmmen doduerch gespillt, dass et eng Kéier op der Screen van war als. Yes! Jo! Ja, op der, ja, bei, bei, bei Diablo, also d'lescht Joer bei Blizzard war et jo och dran, bei 25 Joer Diablo. Jo, dat, wéini, dat ass jo net esou laang hier. Ech mengen, et war d'lescht Joer. War super, ne? Gutt, dass déi existéiert huet. Ech hunn ëmmer nach d'CD heiheem. Ouni Screenfund wär ech ni un d'Elder Scroll komm, well si hu mer och e Morrowind bruecht. Ja, den. Nach Komplett Editioun, sou ech war sou, Woah! Ja, bis se opgehalen hunn mat den Kompletteditiounen, well, keng Ahnung, si iergendwéis bankrott gaange sinn. Si haten eng Duerchschnëtt awer vu Verkafszuele vun 250.000 Hefter, gell? Dat wiederum d'Rechter wou s de dorobber muss bezuelen an d'Screenfun huet wat 7 Euro kascht oder esou eppes. Jo, an ech menge Papa Steam ass deen déi Zäit komm, dat heescht. Jo. Alles wat ze Demoen iwwer CDen war net méi derwäert, dat heescht d'Leit hu keng Zäitschrëfte méi bezuelt fir datt se Demoen drasetzen, wa se Demoe konnte gratis verëffentlechen. Genau. Wiederum. Ech hu mäi Lieblingsspill kennegeléiert duerch de Screenfun, dat war Walls Battle Core. Ah Moment, nee, dat war net Screenfun, dat war, dat war, wéi heescht et, PC Games oder sou. Ja, mäi Lieblingsspill spillen ech haut nach heiansdo, dat ass Karsak. Wéi? Kotzkack. Karsak oder Korsak, wéi s de wëlls ausschwätzen. Sou e Strategiespill. Ah! Kotz! Gesondheet. Eescht Computerspill an ech spillen dat haut nach. Ech stierwen! Dat ass dat wous de déi Männien opbaus an dann muss de Geschichten duerchmaachen. Du hues eng, dat war zimlech 2D dat Spill wann ech Jo mech. dat ass och, dat ass och 2D. Dat Spill ass esou al. Et ass e bëssi wéi Age of Empires. Ja genau. Ja. Also wa mer, wa mer Bock hätten, da kéinte mer elo d'Wall Wall of Flesh man. Moment, Moment, ech hunn en Häerz fonnt. Wann. Ah, ech géif nach gär e bëssen no Häerzer sichen. Wann Dat ass guer kee Problem, Dir kënnt maachen wéi der wëllt. Also ech hätt näischt géint e bëssen Aktioun. Ech weess net wat déi Wall of Flesh soll sinn, ausser eng fleescheg Mauer. Ah, okay. Da, da maache mer Folgendes, Déi aner preparéieren nach an ech Mécht et eleng ze man. Nee, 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 ech such hei ënnen an der Höll. Nee, nee, du bist nicht eleng. Mär sinn en Team. Oh fuck, si grad gestuerwen. Ja, ech komm erof, ech si grad gestuerwen. Ech si grad gestuerwen. Diogo, du hues Recht, mir sinn en Team. Toll, ein anderer macht's. Gesäis meng Ausso? Sou, wou ass d'Popp vum Guide? Ech hunn eng, ech brauch keng. Also, ween ass Magier? Ech. Ween ass bessere Magier? Ech. Ech mengen hatt. Dir, dir maacht, dir maacht, wann, wann der, also et geet ëm, geet ëm déi heite Waff. Ah, déi. Ah, ech hu schonn déi heiten. Dofir déi. Hatt huet se net gär. Weess de wat, dann halen ech se, dir Säck. Nee, da gëff mär se. Wa se him se net gëtt, da gëff mär se. Hatt wëll se net. Äh. Okay. Se kéint awer dovu profitéieren, nach eng Kéier recrafted ze ginn. Jo, jo, ech muss souwisou all meng Waffen eng Kéier recraften, vun dohier. Mee ech hunn ni genuch, ni genuch Gold dofir. Wou si blëpp, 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 blëpp. De Magier kréie mer och eréischt am Hard Mode, gell? Mana? De Magier. Ah, de Wizard, jo, ech mengen. Well deen huet mer déi seng seng cool Mana-Kugel dobäi. Äh, Mana Potions mol rankraken. Nee, Heal Potion. Mana Potion brauch ech keng. Heal Potion. Deen ass ënnen. Dat ass déi fettsten Nervesee. Ah, Alpenmilch. Ja. Wosst du, Dass een onendlech Pfeiler ka maachen. Nee. Lo weess de et. Ja, geet awer meng ech nëmmen beim Magier. Egal, wéi vill Pfeiler häss de gär? Gëtt et net e Bou deen einfach keng Munitioun brauch? Jo. Du kanns, du kanns mat Buffs an esou weider effektiv op 0 Prozent Munitioun vu Gebrauch kommen. Mär kréien Owend gesot. Vun? Owend. Hallo. Thierry. Vum Thierry. Oh nice. Sou, wou ass den, wou ass mäi Kolleg? Wou ass mäi Kolleg den alten Milch? Jo ech sinn hei ënnen am Buddelen. Also ech kann och eropkommen, nee ech hunn de Nee, nee, okay, ech Spigel. komm bei dech, ech komm bei dech. Ech Ah ech gesinn hunn de dech. Spigel ne, ech war schon Ah mal do. do. Ass mir egal, ech komm bei dech. Ah ech gesinn dech jo. Oh oh oh. Ech saufen zwar, mee ech komm bei dech. Ech wäert stierwen. Dat ass net schlëmm, stierf nëmmen. Ja. Ja, do war eng Spann. Do waren der puer. Voilà. An hei. An hei. Ja, äh, äh, okay, ja, ma dann kann ech lo spammen. Ne? Lo drécken ech d'Makro-Key duerch. Voilà. Ween huet äh, seng Zauberei, säi Mana nach net op ganz héich? Ech hunn 3 Stären. Jo, ech hunn och net ganz, mee ech setzen net vill Wäert drop. Jo, ech och net, dofir. Bis wéivill kanns de maachen iwwerhaapt nach méi? Ech mengen 100. Nee, 200, ech weess et net. Den Imp stëtzt virdrun. Voilà, ech hunn meng Saachen verbessert. Äh, nee, ech hunn meng Bienenpistolen nach net verbessert. Sou. Also fir mir aus kënne mer erofgoen an scho mol probéieren, beziehungsweise wéi och ëmmer. Ja. Also ech hunn meng Wasserbolzen souguer op mystesch verzaubert kritt. Nice. Okay, nice, nice. Ma komm mol einfach erof, versammelen eis do ënnen, einfach riit erof bei der Rope. Moment, ech brauch nach zwou Sekonnen. Ähm, ech gesi Beien. Ja, ech drécken d'Taste duerch. Uh, Geld. Money, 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 money. Ah! Ja, net esou wäit erof. Net esou wäit erof. Nee, nee. Sorry! Oh Gott! Scheiße! Voilà, esou, dat geschitt kengem méi. An, an dat, an dat ass wéi ee Spiller patcht. Ah! Sorry, Ze komm vill, mal kurz. ze vill, ey. Du ass e gutt Bild. Oh, Scheiße. Gib mir da klauen. Oh, Guck, dës Kéier, dës Kéier hunn ech drop opgepasst. ja, merci. Guck mal, Potion. Pff, brauch keng Potions fir déi hei. Sidd der prett? Ah, mir lafen jo vun hei zeréck, okay. Hues du alles riit gemaach wéinstens? Also dohinner. Mir net, net alles, mee ech hoffen et geet duer. Okay. Okay, ass dat e Boss deen einfach weider geet oder wéi? Ja, mir mussen sou do dran lafen, genau. Okay. An de Problem ass, wa mer Sag um mal, Enn vun der was? Welt sinn, dann stierf mer. Okay. Ech denke, putain, gëff mer dat. Wëss du meng Doppelpop ginn? Ja, gëff, gëff mer dat. Gëff. Creepy. Ja. Oh, okay. Nee, Scheiße! Fuck, die kommt von der falschen Seite. Okay, wir haben verkackt. Wir haben verkackt. Wir haben verkackt. Wir haben verkackt. Egal, wir kriegen das hin, wir kriegen das hin, geht easy. Komm hei duerch, scheiß Mauer. Nee, nee. Ah! Ah! Sorry, Leit! Dat ass gutt ausgaangen. Nee! Wierklech, sinn ech den Eenzegen. Ja, du bist den Eenzegen. Woo! Bitches! Ech liewen erëm, mee ech komm net erof. Wéi? Oh nee, ech krut nees en Achievement. Den hunn ech net verdéngt. Äh, ech kann, mir kënnen sech jo bei hir teleportéieren. Ah, muss ech erëm rop. Mussen se Salek bréngen. Ja, mir müssen längst sowieso mal. Äh, warte mal, bis den Guide erëm do ass. Dës Kéier maan ech et och richteg, deet mer leed, dat war, dat war mäi Fuck-up. Definitiv mäi Fuck-up. Steven, Ja? wéi chaud bass de fir de Weekend? Ah, fir d'E3? Ah, okay, Ja. okay, okay. Also, wéi de Reggie géing soen, my body is ready! Lol. Jo, also fir, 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 fir future notice, ech kann am Lava schwammen, dat heescht wann ech an der, an der Hell sinn, ganz ënnen, teleportéier dech net bei mech, wëll et kéint sinn, datt ech am Lava stinn. A wou hues de den Okay. Obsidian-Dénges un? Jo, also nee, de Lava Charm. Mir hunn e Lava Charm fonnt gehat. Ech hat ee fonnt. Dat ass ok. Jo. Net ok. Ja, d'E3 gëtt cool. Ech muss zwar de ganzen Dag duerch schaffen, mee egal. Ech sollt och schaffen. Ech mengen ech wäert während deem op mengen Paper schreiwen. Also de Gros vun der E3 leeft jo nuets, ne? Vun dohier. Ja, ja, ja. Ja. Do froen ech mech wéivill mech da mar ëmbréngt. Wat ass dat? Demonic Hellfire? Oh, ass dat e Jojo? Oh, lost connection. Oh. Bist du rausgeflogen? Ech komm erëm. Ja, ech mengen et läit un eis. Well zwee gläichzäiteg. Tamara, kanns de kucken? Du bass nach rum dran. Okay, ja, war vielleicht vun einem klengen äh, Enker. Okay, ich hun mein Jojo nach, super. Ah, ja, also. Feier Jojo. Können wir am Rand? Wir sinn elo mat äh, nodeems mer de Wall of Flesh besiegt hunn, si mer am Hard Mode. Wat heescht dat? Dat heescht op den zwou Säite vun der Welt si lo zwee nei Äh, net zwee nei, mee een neie Biom an d'Corruption gëtt méi grouss. Dat heescht dee komesche bloen Dénge wou mer de Wuerm gekillt hunn, dee gëtt méi grouss. Et sinn nei Monsteren iwwerall, déi si gréisstendeels méi staark, ongeféier esou wéi dat. An en général ass et méi schwéier. Mee wa mer elo Demon Altars giffe frecken, giffe mer nei Ores fanne mat deene mer nei Saache kënne maachen, pipapo blablabla. Ech géif Ech soen, krut mir en maachen eng Kéier fir d'éischt eng Kéier Déngens, oder? Genau, mir maachen als éischten nach eng Kéier d'Déngensen, fir ze déngensen, fir datt dir dat och gesitt, wéi dat gedéngens gëtt. Genau, richteg verstan. Wéi se Edi mech versteet, ne? Jo, ech si, ech si gutt doranner. Ech hunn dat geléiert. Vum Professor Déngens Déngens. Wat ass du? Brett. De Brett Pitt. Oh ey. Ma ech kann en ëmbréngen. Jo kommt kommt alleguerte bei eis an d'Jugo lieft. D'Jugo d'Jugo lieft. Jo Steven. Wat ass bei eis? Du wëlls erof? Genau. Ok, waart ech mengen ech sinn net méi an der Equipe, ech muss mech dann. Genau genau. Rabio du och gring. Wéi? Gib grün. Ah ja. Wat ass dat dann? Oh dee cool, dee gesäit aus wéi de Luigi. What? Et war e Skelton, wat och ëmmer. Ah jo, de Pilzdéngen gesäit heiansdo gréng aus. Ja, ech gesinn nei Kreaturen, ja. Mhm. Déi sinn och liicht méi geféierlech. A mat liicht mengen ech, se bréngen mech ëm. Ech gesinn, An déi dass aner der dech liicht méi ëmbréngen, Liewen déi hunn. bréngt dech ëm. Se brénge mech souguer ëm. Also ech waarde lo bis der alleguerte bei mer sidd. An da gëtt Party gemaach. Holy shit. Ech hunn dech doch scho gesot, dass mer nei Materialie kréien an doduerch nei Saache kënne maachen. Zum Beispill dat Feier do, dat mega creepy ass. An nei Waffen. Wat ass d'Zil als éischten, nodeems d'Wall schlecht gemaach ass? De Golem schon? Nee. Also ech mengen mir sinn alleguer do, oder? Jo. Nee, Tamara nach net. Heal, heal dech eng Kéier kuerz. Ja, ech brauch nach 5 Sekonne fir den nächsten Heal. Also den Rex Gaming freet Can I join? Sure, muss mech just adden. Du beschütz mech elo soss fir déi Zäit. Dann muss ech an den Dénge goen. Stupid Fiedermaus! Oh, Mann! Ja, déi Schildkröten. Oh, Mann, Mann, Mann. Ja, déi Schildkröte sinn ekelhaft. Mir mussen enk op den Alpenmini waarden. Nee. Ah, nee, op den Dogio. Ginn et keng sou Saache wéi. Nee, dat geet net. Oh, oh, den, Frack. De Camilla, dee mécht mech ëmmer duercherneen. Wem säin ass dat? Mäin. Déi gesäit aus wéi d'Dämonen, déi hei fléien. Hie wëll eis alleguer gutt Stuff ginn. Oh, do ass een. Wat leeft? Ah, hie schwätzt nëmmen Englesch. Leck mech. Also den Rex Gaming schwätzt nëmmen Englesch. Du wëll eis Droge verkafen. Kann e bëssi daueren, deet mer leed. Zum Spill macht jiddwereen ass wëllkomm, ausser déi Leit déi eis gutt Stuff wëlle. Ja. So, si mer, si mer lo prett oder wat brauche mer nach? Den Diogo ass ënnerwee. Dat ass okay, den Diogo kënnt och erëm. Ja, mee déi si Géigner, oder wéi? Ah, Quatsch. Hei schéisst vorbei an seng Richtung. Sidd der prett? Nee, den Diogo ass ënnerwee. Sidd der lo prett? Raff! Nach 900 Meter. Also, Spawnt FP. dann lo dës Kéier och wierklech. Yes, yes, Ja. yes, Dat ass elo riets Deet mer leed, deet mer leed, deet mer leed. Nee, wann elo riets, riets spawnt, dann äh, erhänken ech mech. Dräi. Oh Gott. Zwee. Oh mein Gott. Please. Eent. Okay, go. Woo! Do ass en. Ech kéint mat Bomme schéissen. Du kéints, but please don't. Boah. Ja, Laseren ausweichen, if possible. Ah! Oh, danke, Dicker. Guck, wie easy dat ass. And then we died. Tada! Easy. He's dead. Ah! Ah! Huh! Heel dech! Okay. Ech hunn et mat där Lava. Ah! Ah! Hunn ech e Pack kritt? Wéi krut ech kee Pack? Dee kriss nëmmen an Expert, mir sinn jo den Expert. Also. Mee dat wär och déi aner Idee, déi mer haten, dass mer eventuell eng nei Welt lo maachen, déi net an Hard Mode ass, wou der elo e bësse méi Erfahrung hutt, an déi maache mer dann an Expert. Ech hunn nach eng Voodoo-Popp. Jo, mee du muss waarde bis de Guide erëm wiederbelebt gëtt. Dat dauert en hallwen Dag oder sou. Looss en do, mir kënnen nach eng Go. Lol! Back! Back! Go back! Ja, ech kann net esou schnell rennen. Ech och net. Deen, deen, Bye. deen uns joine kann. Ech trau dem net. Wow, huet dee vill Liewen, de Schäiss. Deen ass angry. Sad. Sou. Wat muss ech elo maachen? Aua! Oh, do kënnt eng Schildkröt, opgepasst, do kënnt eng Schildkröt. Wou? Ah, do uewen. Déi mécht 100 Schued mat enger Attack. Déi ass wahrscheinlech méi staark wéi d'Wall of Flesh. Ech maachen e Gag, mee you never know. Nee, mee déi kann och eng déck cool Schëld droppen. Yes. Behal dat Ding net dran. Ech hunn et net. Diogo, do ass Lava, ran dorop. An d'Lava! Go! Bevir mer stierwen hei. Diogo, du kriss et hin! Kleng Pussy, gëtt mir se. Ech gleewen un dech. Jo ech kréien d'hin, ech stelle mech elo virdrun. Bam! Bam! Fuck you! Fuck you! Aua! Fuck you! Ass dout. Oh, do sinn, do ass en Dings gedroppt. Ha, mäin! Nee! Ah, shit. Das ist, ah. das ist Sorcerer Emblem. Ah! Äh, heet ech, Steven? Oh, geht. Ich glaub schon. Steven, was hat am Leben? Wien huet nach eng Pop? Ech. Kill it! Keng Pop. Hey. Nom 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 nom. Ja, ja, ja. Nom. Weess de, de Prof, Prof huet eis dat all Kerzen. Oh, wierklech? Muss ech, muss ech dat ëmmer erëm maachen, jo? Schon erëm si domm gaangen. Oh, wierklech? Mm. Kratz. Ja, ich hätte noch mal besser. Oh, nach een Emblem. Ah! Ja, das, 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 nee, nee! Oh, oh. Musst du wirklich ëmmer an d'Lava danze goen? Ech sinn dout. Dann komm, wir kucken. Oh. Aua. Ja, schéi getraff. Äh, ech meng Ragnarök kënne mer net maachen, well mer keng Mod installéiert hunn. Nee, definitiv net. Holy shit, déi Beie si staark. Mhm. Diogo, wierklech, Voilà. ech komm, ech komme grad richt ëm, well ech grad iessen war. Wat geschitt? Ech kucken op de Bildschirm, du wurdest getötet. So, ech hu meng, ech hu mäi Geld duerwe duerno verluer. Ech ginn dat elo sichen. Jong, sammel du een. Ech verléieren, ah! Ech, ech weess net, ob, ob den Diogo bis zum Schluss mat eis matspillt. Firwat? Ech sinn ze Kucken, hie bad. gëtt angry. Angry Birds. Ja? Reng! Oh, Wéi fuck. vill muss Ranger? Äh, den Alpenmilch ass, ass, geet op Range esouwäit ech dat matkritt hunn. Komm hei erof. Ja. Kritt ass mega cooles do. Okay. Mech däi Range Damage erop. Uh. Da muss ech e Slot Ähm, ähm, Beien zielen net als Range. Cool, merci. Das, das, das du weess. Si Tatsaach 20 Gold. Naja. Soll ich elo Altara futti man? Voilà, lo gi mer Altara futti man. Wou gi mer riets oder lénks? Do wou mer scho virbereet hunn, dat heescht no riets. Mir nach, bitte. A vläicht fanne mer de Magier och ënnerwee. Jo, bezweifelen ech dat iergendwéi. Ah, mat eisem Gléck, dat klappt schon. Positiv denken! Ja, da komm dach mat. Jo, jo, si just lues. Voilà, an, an, an am Äis gesitt der elo, dass den, den Hannergrond schéin rosa magesch mat Reebou, Reebou ass. Wow. Das Hollow-Gebiet. Genau. An hei sinn Unicorns. An looss dech net vun deenen. Ja. Ja, looss dech weder beandrocken nach killen. Ja. Wat mëss du do, Diogo? Firwat? Ech gesinn dech mol iergendwou am Niergendwou probéiere géint fliegend Géigner unzekommen. Tatsächlech. Oh. Ah! Aua. Das Sandstürm am Moment das relativ heavy. A keen keen noob-friendly Gebiet. Äh, ech, ech ginn den aneren hellefen. Ech sinn nach am Schnéigebiet, ne? Ech komme lo an dem Bëschgebiet riwwer. Also d'Wüst ass nach wäit. Ass den Diogo weider? Bal. Nee. Ënnerwee. En ass nach ongeféier 260 Foot vum Alpenmilch ewech. Ech hunn mäin eegene Sekretär hannert mer, kann dat sinn? Wéi? What? Den Terry schreift grad, den Diego sammelt Achievements fir d'Stierwen. Ah sou, ok. Leider gëtt et deen net, soss géif ech dee gewannen. Ah, du net eleng, du net eleng. Hm, erënnert mech un e bestëmmte Bossfight. Wéi laang souz ech scho méi drun deen ze killen? Hallo! 4 Wochen? Hola. 5 Wochen? Fir een eenzege Kampf, deen herno nach 3 weider Phasen hat? Hm? Wat ass dat fir e Spill? Keng Ahnung méi, ech hunn vergiess, wor op jiddefalls ähnlech wéi Contra. Oh wierklech? Well, was was nice knowing you, dir wäert all gutt stierwen. Awer eindeuteg. Okay. Das Blood Moon, das Hard Mode. Ah, okay. Dat ass schon Hard Mode. Okay. A mir ginn an Crimson ran, gell? Dat ass nach méi schlëmm. Ja. Eis ass net méi ze hëllefen. Äh, wéi vill, wéi vill Altar soll mer frecken? 20. Really? Siehst du Lava? Hab ich wirklich Lava gesehen? Also soulaang en net bis bei eist Haus kënnt, ass et okay, gell? Also wann der kënnt äh, Corruption dohin. Aua, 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 aua. Aua, aua, aua. Ah! Ja, du bist ganz allein. Gutt. Soll mer hei erof, ne? Ja, ja. Ah, pass op, op hei, ja. Wien huet nach e Punhammer vun iech? Okay. Wéi vill hunn ech scho gekillt? 3. Ech giff der mol 9 ginn. Oh, déi scheiß Geescht. Ass dat mam Hammer? Okay. Du kanns probéieren se normal ze schloen, da stierfs de. Ja, du stierfs och esou. Ech mengen dat doten gefällt dem Diogo am beschte wierklech. Wat? Einfach iergendwou hannert enger Mauer ze stinn, wäit wech vun de Géigner, mat dengem Stäreschwert unzegräifen. Natierlech, hallo? Safety first! My safety! Wat geet hei ab? Uh. Wow! Ok, ech bréngen e Bett mat an stellen deen erëm an deem Dungeon House. Oh. Aua! Also ech giff elo mol virschloen, mir mir kucken mir kucken d'Nuecht ze iwwerliewen. Also bei mär leckt et grad e bëssen, kann dat sinn? Ech si kee Fan vu Klonen. Leckt et bei iech och? Also bei mir net, beim Tamara net, mee ech muss kucken. Mä dat rem erëm aus. Ja nee, mee ech hat de Chrome un. Kann ka sinn, dass dat schonn. Maache mer maache mer dat. Kënnt et och op deem Punkt, dass Bosse als normal Géigner optauchen? Äh, nee. Nee, dat. Okay. Mir sinn hei net a Final Fantasy 1, Mate. Oh, kënnt vir, weess de. Oh, Well a Final was du Fantasy da 1, du gees an, an eng normal Dingens, wat geschitt? Du kämpfs herno géint all d'Bosser, déi s de am, um normale Wee has, an déi kommen do als normale Géigner. Ja, mee dat, du one-hittest déi och bal mat deem Level, wou s du erangees normalerweis. Bei Grandia 1 war Ja. d'selwechten Dingens, gell? Dass de d'Bosser, déi s de während de ganze Spill gekämpft, bekämpft hues. Grandia hunn ech ni gespillt, dat muss ech onbedéngt man. Dat ass ultra geil, ech hunn et op Franséisch an op Däitsch. Ech hunn déi éischt Kéier gespillt, do war et op Franséisch leider. An ween huet de Cloud-Schwert dann do schonn? Hallo! Wee vun iech wëll méi séier lafen kënnen? Den Diogo. Ech wëll méi séier lafen. Oh, dir muss e Battle man. Ok, PvP. Nee, du kanns halen. Ech hu keng Plaz, muss de gell ënnerhin. Diogo, séier! Du kanns mat anere Schung verbannen. Hei, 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 Ech kann hei. dat mat aner Schong verbannen. Hei Diogo, du kriss Fräschebeen amplaz. Wat kréien ech? Fräschebeen? Jo. Wow. Okay. Okay, du hues zwee Schung. Ech ka méi héich sprangen an ech hunn nach. Ah, ech muss einfach eng Zäit lafen, okay, ech verstinn. Ja. Oh. Kann ee soen, dass een, et huet ee Chance, wann een kee Blood Moon quasi an deenen éischte Wochen, an deenen éischten Nuechten vum Spill am Hard Mode. Ja. Jo. And we are fucked. Ja, mee lo muss mer souwisou mol erëm fir d'éischt déi nei Materialien sammele goen. Jo. Ech mengen, ech gi schonn erof. Wëlls net mol waarden bis alles hei Jo, clean mee den ass? Déngen ass, dat, dat spawnt erëm. Dat ass net esou, als kéinte mer se halen. Ok, jo ech gesinn, dat ass iwwerall nei Material. Mir hunn jo a Madrid kritt, ne? Äh, wat wéi eng wéi eng Drénger kuck mol, Kobalt mit Trip. Dat heescht blo, blo a rout. Ok, dat blot kréien ech net ofgebaut. Jo, du brauchs eng Molten Pickaxe dofir. Ja. Soll ech där maache goen? Ech hunn ech hunn nämlech eng. Ech kucken ob et duer geet, ob ech eng ähm. Wéi een Niveau ass dat? Wéi? Pickaxe. Äh, Pickaxe, dat ass wéivill Prozent? Dat ass 100 Prozent Pickaxe Power. Oh, okay. Ja, mir mussen souwisou lo mol ganz vill an de Merit fannen. Wéi? Wat? Ma dat Erz wat mer grad kritt hunn. Ja, voilà. Wéi heescht dat op Däitsch, dat éischt? Misst kucken. Dat ass Amanterit, Aman, ech kréi dat, ech kréi Wierder net. Adamantium oder sou eppes. Adamantium? Ja, wann s de weess wat ech mengen. Jo, Adamantium, Mithril a Kobalt. A Kobalt ass dat éischt. Lo hu mer Den en Orichalcum ass net derbäi, oh mäi Gott. Dat ass en anert. Ah, ass et awer am Spill? Jo, dat ass dat selwecht, dat selwecht wéi Adamant. Just Adamant ass rout an Orichalcum ass rosa. Fro net wisou. Souwäit ech weess ass Adamant gréng an Orichalcum schwaarz. Et si Fantasiemetallen souwisou, also Faarf ass egal. Mithril gëtt och ëmmer als blo duergestallt a Wierklechkeet. Jo, et gëtt gäre sou, jo, sou duerchsichteg blo. Mir hunn iwwregens en Araber hei am Stream, also am Chat. Ah ja. Ass dat deen, deen, Dat ass e deen. Russ, wann ech gelift. E Russ. Okay, dann e Russ. Oh, tot. Sorry, ech kann déi Sprooch net auserneen halen. Also ech schreiw mol kyrillesch. Wat seet Google Translate dozou? Wien ass dat? Ech weess et net. Wisou, wisou iwwerhaapt? Ah, e freet ob mir Italienesch schwätzen. Hey, prego, si, si. Grazie. Not Italian, Luxembourgish. Uh, Lo wäerte French. mengen, datt ech Russesch kann. Wéi wat freet hien op Russesch? Ob mir Italienesch kennen? Ähm, Well ee mengt, mir géifen Italienesch schwätzen? Entweder dat oder e kann och nach Italienesch a soss näischt. Dat ass déi Fro. Dann ass GG well played, nee? Logo, beschützt du mech? Ja, hallo? Siehst du dat nit? Also den Altenmilch beschützt keen. Wat leeft? Du, du beschützt keen. A kee beschützt dech. Apparently. Ah jo, nee, ech stoung lo just hei. Ech hunn jo am Chat gekuckt. Also, Sinn ech jo e puermol gestuerwen, oder wéi? grad eng Kéier. Ah jo, dat, dat krut ech mat, jo. Ech beschützen nach ëmmer eis Leit. Ah, déi komme rëm. Ja, Das. mir hunn jo déi typesch Determination-Logik halt. Oh fuck. Komm nach een, da kommst du zréck. Ken, wat gees du do man? Gees du fëschen oder wéi? Ja. Du kriss mega cool Saache vum Fëschen. Ja. Erënnert mech u Minecraft. Geet zwar, du kriss do näischt Guddes. Oh dach. Mee du kanns och kee Fëscher-Quest am Dag man. Well ech weess nämlech dass de a Minecraft do kanns de en Power 4 Bow mat Infinity a Flame kréien. An Weess du wat Aangelen. d'Drop Rates dovu sinn? Quasi null, ne? Jo, mee ech hat dovunner zwéi Stéck eng Kéier kuerz noeneen an dono hat ech nach Schärfe 5 plus Protection 4 scho. Ah, mee da muss de awer och Luck of the Sea an alles mat drop hunn op denger Aangel. Dat wor just Luck of the Sea 1 dann fir wou ee vun de Béi hunn ech mat engem. Oh, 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 Tamara! Ja, okay, ja, nee, mee bon. Ech denke mer, ech fann dat ass e bësse blöd bei Minecraft, well ech denke mer, wann s du op de Punkt kënns, dass du eng Aangel kanns verzauberen, dann hues du scho laang dee ganze Set och gutt verzaubert. Ech mengen, du gees als éischt Waffe verzauberen, bevir dass deng Aangel. Du gees mol däi Aangel guer net verzauberen, du kriss déi Aangel einfach duerch eng aner Aangel. Wéi? Wat? Ah, jo, mee bon, da muss de rëm eng Kéier déck laang fëschen. Déi Gedold hat ech ni. Jo, mee wann een halt mat Minimum vum Minimum Saache schafft, dann ass dat halt mëttlerweil, ass dat scho bal normal, dass du mat sou Aart a Weise schaffs. Ja, wann s de op esou engem krasse Server bass, wou. Wou s de nëmme mat Minimum u Ressourcë schaffe muss. Ja, wou et ëm d'Iwwerliewe geet, wierklech. Ja. Ech hunn eng mega cool Waff. Du bass gestuerwen. Ja, well ech se wollt ausprobéieren. Bon, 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 ech mengen ech wäert haut dobäi stoe bleiwen, well ech muss nach e puer Saache virbereeden fir muer. Okay. Wéi gesäit mat den aneren aus? Ah, ech bleiwen nach gären. Okay. Ech sinn och nach ëmmer am Chat, ne, ech maachen, ech hunn nach e bëssen ze schaffen. Majo, majo, ma dann bis spéitstens dann. Nächsten Dënschden. Ah nee, d'E3, mir gesinn eis iwwer d'E3. Wou maache mer E3? Hei am, hei am Discord? Ech denken. Jo. Text an Voice Channel, ne? Jo, voilà, sou, sou ass et am einfachsten, mengen ech. Okay. Wéi wollt der d'Rechter-Verdeelung maachen? Soll jiddwereen den Voice Channel? Hack. Ja, ech hunn de Schluss vum Saz net verstan. Sorry. Wéi, wéi wëllt der et mat dem, mat der Rechterverdeelung maachen? Soll jiddwereen erakommen oder nëmmen, nëmmen déi, déi och de Kommentar sollte maachen? Déi, déi gefrot ginn éischter, nee? Okay. Soss gëtt et e bëssi Kuddelmuddel. Also fir den Ufank op jidde Fall. Ne? Dono wann ee weist am Chat oder sou weider wär motivéiert wierklech matzeschwätzen, kënne mer deen jo nach dobäi setzen. Ja. Ja. Mee komplett fräi. Mir kënnen eigentlech zwee Chats maachen, een deen fräi ass fir ze schwätzen an deen aneren eben ënnert eis, ne? Dat heescht een wou d'Community eben mol alles matkritt an déi aner. Also Du ech hunn kanns elo just an bëssen engem eppes Kanal verpasst gläichzäiteg gehat. sinn. Ja. Mee solle mer dat dann op Twitch an op. Ech mengen wäert virun allem Youtube sinn. Jo, esou wéi lescht Joers hate mer och vill Youtube. Mer haten haaptsächlech nëmme Youtube. Jo, mir haten nëmme Youtube. Mir hunn Streams benotzt, déi vun e bëssen iwwerall komm sinn, mee dat ass jo dat wat mir kucken elo. Dat wat mir raussenden war nëmme Youtube. Jo, Dabbech. Majo, majo, ma dann nach e schéinen Owend. See you later, Alligator. Gutt Nuecht. Hey, Ech schécken ciao. eis am Chat. Hues den Server lo ausgemaach? Nee. Well ech hun rausgeflunn. Also, nee, lass awer net, lass awer net. Awer bleift am Chat, ah am Chat, net am Voice Teams. Nee, vläicht, ech, ech hat geduet, well ech hun nämlech nach den, den Restream, dat mer halt äh, op den 3 Plattformen kënnen streamen, gläichzäiteg. 3? Wéi? Ja, äh, YouTube, Facebook an Twitch. Ah, Facebook och. Dat geet, also alles. Ja. Wann d'Verbindung dat matmécht vun der Persoun. Also meng Verbindung muss dat ouni Problemer mat, mee ech weess net ob ech déi ganz Zäit kann do sinn, well ech nach schaffen. Ja, dat ass halt den anere Problem. Ech denken. Well ech schaffe vu, ech schaffen zwar nëmmen bis 5, mee fänke moies um 8 Auer erëm un, gell. Et misst an sech, autsch, an sech misst dat guer kee Problem sinn. Wéini ass D3 iwwerhaapt? Also wéi Wochen da? Ma Nächst Woch fänkt se un. Dës Woch Freiden. Ah. Freide, Samsden, Sonnden kommen déi éischt. Mir haten Planning fir EA an dann, ech weess selwer och nach net. Ech muss, ech muss d'Planning kucken. Also ech ka vu Freides op Samsdes herno no der Aarbecht, jee nodeem wéi vill Auer et ufänkt, mat man. Ma wéi gesot, ech hunn. Samsdes selwer fräi. Ech hu mer souwisou dës Woch fräi geholl, also déi Deeg do. Jo, ech wollt mer fräi huelen, mee ech hu mer nach nach emol net bestätegt. Ja. Ass dat mäi Problem. Ech hu fräi kritt. Oder éischter gesot, ech hu gefrot fir fräi ze kréien an ech hunn him gesot, wann ech net fräi kréien, dann boykottéier ech. Ja, gutt, mäi Chef eppes dat ganz anescht soen. Jo, dann wär et sou, ok, et warscheinlech kanns du, du kanns deng Aarbecht woaneschters sichen. Sou ongeféier. Bei eis geet dat am Moment net, bei eis ass Mangel u Personal. Bei eis och, mee mengem Chef wär dat awer relativ egal. Oh, mir hunn en. Da maachen halt déi aner méi Iwwerstonnen, egal. Domadder ok, ee manner, fënnt souwisou relativ fix en neien. Dat ass bei deene Nee, net bei allem. Net bei dat wat mer man. Wat muss de dann? Ech sinn Elektrovendeur, also. Ech sinn am gaangen Heldengen ze kucken. Elektrovendeur? Jo, Grossist un sech. Ok. Ja da kann ech awer och man, ech hu mäin DAP schon an der Elektro geschafft, also. Beziehungsweise ech kucken einfach Kobalt ze minen. Wat hues de eng Elektro? Bin ech da. Nee ech hunn eng, ech hunn en DAP an der Vente. An der Vente? Du hues keng technesch, du hues keen technesche Wëssen. Dach, ech schaffen am Baumarkt. Ok, wat ass dann däin technesche Wëssen, wann s de esou sees? Ah, dat ass Basic-Wëssen, gell? Ech kann eng Steckdous dru maachen. Ja, du kanns. Ja, eben, déi Saach ass Basic. Mär sinn hei e bëssi iwwert der Basic, gell? Mee dat, dat, dat léiert sech innerhalb vun e puer, puer Wochen, gell? Joren. Keng Wochen, Joren. Mee verkafen, verkafen ass verkafen, dat kann ech. Verkafen ass souwisou eppes aneschters als elo technesche Wëssen, wat dat ugeet. Ja, well s de jo Grossist an gesot hues. Ja, mee. Wann ech jetéieren, ass et éischter Verkaf. Dat ass Verkaf, awer mir maachen och de Service après-vente a maachen de ganze Rescht. Dat ass net sou einfach. Wär et nëmmen, wär et nëmmen einfach. Ma ech hiewen dauerhaft, dat gëtt et jo net. Jo, et ass elo och méi schwéier, ne, dir léif Leit. Ech gi gläich mäin overpowerte Char sichen. Nee, dat mëss du net. Ja, ech weess, dat wäert langweileg. Mat mengem Kristall. Okay, ich hab mit der Spitz, mit der goldenen Spitzhacke schon am, am Mandrit aufgebaut. Äh, nee. Nee. Ech kucken, ech kucken iech all gutt den äh, Hack, dass och Saache mine kënnt. Ah, ich muss gleich mal um dein King Team kommen. Oh, do kënnt eng Schildkröt. Pum, pum. Oh, nice, 139 Health. Wéi vill Kobold hunn ech? 69. Wéi vill Woche ginn dat? Dat weess keen. Nice. Vum Fëschen? Ja, dat ass gutt. Wann s de weider wëlls, kanns de vläicht esouguer eng Pickaxe kréien dovunner. Beziehungsweis. Ja, wahrscheinlech éischter en, ah nee, ech weess guer net wéi, mir mussen en en Mithril Sweeps maachen, awer dat ass nëmmen, ah nee, dat ass nëmmen fir mat Adamant, stëmmt, näischt gesot. Wat? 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 The fuck are you high about? Jogo! Ja? Muss eppes weisen. Moment. Äh. Komm erop, dat ass ok. Wat kënns du? Ah! Nee, da war, du muss erof. Äh, äh, Das ist äh, krass. Das ist mega cool zu gesinn. ja. A bunny! Holy shit. You have a bunny! Äh, Radio, bass du nach do? Ech meng, dee krut en Disconnect dës Kéier. Dës Kéier net meng Schold. Nee. Ech maa dat mol weider wat ech wollt man. Hallo? Hallo? Jo, elo jo. Ech meng, du has en Disconnect. Ja, ech mengen och. Ja, ech krut haut en neien Router, also vun deeër. Ja, alles nach ëmstellen. Ja, ja, ja. Mein Bruder ass grad säin am Anstellen, lo feelen näischt vun der Kenntnis, dat ass witzeg drun. Oh. Ähm, ja. Ech stierwen. Äh, wat fir eng Axt brauch ech um äh, fir d'Saachen ofzebauen? Ma ech maan der eng grad. Méi Leit eng. Soubal ech stierwen. Wat laachs du? Wéinst dem Tamara. Hal op mat laachen, ech mengen du laachs iwwer mech. Nee, hör op. Ah! Du arm Sau. Putain. Also fir déi déi laache wëllen, déi kënnen meng Liewe verfollegen. Däi Liewe verfollegen, okay. Jo. Über den Wolken. Der Himmel wohl grenzenlos. Über den Wolken. Oh, oh, wéi geil! Dat ass doch wéi deen äh, vun Gimli do. Oder die unendliche Reise. Wat ass Sweetie? Een Draach. Ah. Are you dead? Wéi. Ja. Really? Holy shit. Ja, déi däerfs net vun gefriess ginn. Misst nach do sinn. Ja. Wow! Net, net vun em gefriess ginn. Der Rescht mécht net esou vill Schued. Was? Net esou vill Schued, traust dech? Ja, ja, dat ass gutt. Vun em gefriess ginn mécht meng schonn net Schued. Uh. Mini-Boss! En ass dout! En ass dout! Jo, Siegfried spréngt erop fir dat shiny Glänzen ze kréien. Gold. Wie wëll 9 Gold? Ech wëll Gold. Jo, da laf net fort. Ah, du bass duebel. Oh, ech kréien spendabel 4 Gold. Merci. Ähm, ech brauch Obsidian. Hu mär keng Goldtruh? Wat? Diogo, Goldtruh ass däi Spuerschwäin. Den Diogo bréngt mech zum Verzweifelen heiansdo. Sief Aber léif. nëmmen heiansdo. Ähm, Das ist scheiße, dass wir Mithril a Kobalt hunn do gesinn. So, da kucken wir mal, wéi vill dat kascht. 20, nice, okay. Äh, Tamara? Hi. Äh, Rabio? Hi. Hi. Merci. Oh, legendär. What the fuck? Dann, oh, okay, Gléckwonsch. Ech hunn net drop opgepasst, wéi eng Affixen se haten. An Diogo. Hi. Oh. A wat ech, a wat ech et siche war, ginn ech mir mäin Kobalt. Ja. Oh, legendär. Dat hört sich immer gut an. An dem Voilà, an domadder kënnt der Kobalt minnen. Dat heescht, ech ginn dir extra eng Déngen, Minnen, an da sees du, du wëlls se net. Klenge Virschlo fir effizient, maacht keng Rüstungen. Oder zumindest eréischt wann der iech eng Pickaxe gemaach hutt. Ech kann hei nach ëmmer eppes net ofbauen, wat ass dat dann? Wahrscheinlech ee vun deene méi héich. Du kanns elo nëmmen Kobalt ofbauen, dat heescht Mithril an Adamant kanns du net ofbauen. Nëmmen donkelblo, keen hellblo, kee rout. Ok, ech si grad bei hellblo gewiescht. Jo. Ah Moment, du bass bei hellblo? Ziel mer wou, ech kann dat nämlech ofbauen. I'm coming to you. Dunn hunn ech nach méi gesinn. Ah, ech gesinn, ja. Hei. Mä wann ech mol géif eropkommen, da géif ech dat och weisen. Ah, do genau. An genau hei iewendriwwer ass nach eng Kéier genau dat nämmlecht. Okay. Äh, wéi vill hat mer Fleck gemaach? Hat man, nee, ech mengen net. Ech mengen, dat ass 6 huet déi gemaach. Also insgesamt. Wann s du wëlls, jo. Mee méi brauchs de net, well duerno gëtt et ëmmer nëmmen inkremental méi. Oh. Sou am Fong. 9 oder 6. An hei uewen nach iergendwou, sees de? Ja. Ah ja, also net vill. Ja, mee dat ass ëmmerhin dat, ha? Jo, ech meckere net. Ja, du hues awer grad gemeckert. Nee, dat war ganz genau héieren. Dat war net gemeckert, dat war eng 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 e Fakt gestated. Okay. Oder esou. Da loossen ech dat eng Kéier duerchgoen. Dat ass ganz léif, merci. Ass de Sia nach do? Ja. Okay. Ma hallo. Oh shit, I'm gonna die. Ech däerf de Leit net Moie soen oder stierwen. GG. Ah! Jo dat. Nee. No. Mengs du giss eppes kréien wann ech stierwen oder wieso sees frees du dat esou esou Schadensfreude, well ech andauernd stierwen. Du bass net den eenzegen deen dat dauer stierft ha. Ass net woer. Dach. Haha. Oh come on people. Don't laugh at my failures. I'm just a normal human being. Pardon, human bean. I'm only human after all. Some people have been here for a while. Si iwwer den Text nodenkt. Verschidde Leit hu wierklech Problemer. GG. Wéi eng Leit mengs de? Oder wéi en Text Well mengs den de? D'Lidd geet jo wéi Some people got real problems. An jo, verschidde Leit hu Problemer. Dat ass, dat ass de Message. Jo, okay. Ass zwar guer net wouer, mee. Ah! Karma! Nee, ech wëll kee Karma! Bass am gaang ze stierwen? Putain, sot dat net ëmmer sou gehässeg, tjö. Ja, mee am Moment bass du deen am meeschte stierft, da. Mär fillen mat der. Den Diogo ass nach ëmmer do, onschleef. Nee, en ass déi lescht Zäit net sou oft gestuerwen, ha. War virdrun nach eng Kéier gestuerwen, tjö, geet duer hei. Ëmmer op de Casuals Gamer, ha? Lo sinn ech zweemol gestuerwen an da kréien ech schonn. Gleefs de jo net. Ja, kloer, also ëmmer op déi Kleng, ha? Nee, ass ok, looss dat esou sinn. Ja, dann. A bass nach amgaang Saachen ëmzebréngen dohannen? Ja, also Mann, das dat lescht. Ech mengen ech hu Kobold fonnt. Okay. Ah, nee, das rout. Kobalt. Oh, das rout. Ich mein, das am Diamantium. Ja, Déi rout Adamantium fonnt. Déi Waves. An da laufen plus 20 Stéck ronderëm mech. Video. War mega creepy. Äh, kënns eng Kéier bei mech fir dat ofzebauen oder? Rout kann ech net ofbauen. Ach, rout kanns du och net ofbauen, okay. Nee. Nach net. Ja, ja. Wann ech Fakelen hätt, géif ech dat jo markéieren, mee ech hu keng Fakelen dobäi. Da bass de kee gudden Adventurer. Nee, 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 ech souwisou net. Da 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 da. How about no? Na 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 na. Déi wierklech keng ze dinn hunn. Ech sinn och e schlechten Let's Player, mee ech man awer Let's Plays. What? Ja, mat iergendeppes muss ech jo ufänken, ne? Also. Mee dat heiten ass jo kee Let's Play, verwiesselt dat net, wann ech gelift. Da, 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 da. Da, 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 da. Wann dat heiten e Let's Play wier, misste mer e Plang hu wat mer man. Do gëtt iwwerhaapt mol de Plang gemaach ier ugefaangen gëtt. Ma eise Plang ass Spaass ze hunn. Ech hat nach ni e Plang beim Let's Play. Ech mengen dat ass de Feeler. War net esou gemengt, dat ass just fir hei ze hei ze stomm sinn oder esou. Äh, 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 haha! Ha, oh shit. Schneeliewen! Schneeliewen! Schnee! Fuck you! Ah! Tinnitus léisst gréissen. Hey Dan. Jo, ech sinn et. Eis vergiess? Äh, wat vergiess? Ma krus net mat, mir goufen ugeschriwwen. Ah. Vun, Moment, ich, ja. ich, ich komm eng Kéier drüber, ne? Hä? Ich komm eng Kéier drüber. Wow, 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 Bei uns wow, an wow. den Dinge. Ja. Stéieren ech dech net? Äh. Mir zocke just gemittlech, hei stéiert keen. Ja, okay, gutt, gutt. Bis gleich. Dat ass eng gutt Fro, ech hu kee Plang. War net den Dylan, mengen ech, si mer net emol sécher. Sou, wou war Hellblo? Tja, we shall never know. Das ist die Eisblume. Bonjour dir léif Leit, wéi geet et iech? Gutt a selwer? Schlecht. Wéi war? Well ech nëmme mat Noobs spillen hei. Hey. Ok, ech mengen et ass Zäit dat ech heem ginn. Ah merde, ech sinn doheem. Ech hunn heiansdo d'Gefill wann ech mam Leader vum LoL Squad muss spillen. D'Tamara huet sech eng Séi gemaach hunn ech d'Gefill. Oh, muss dat sinn? Oh, wierklech. Oh, Wulf! Ah, an der Geescht! Wulf an der Geescht! Autsch. 70 Liewen! Uah. Ja, ja. Ass net schéin. Lol. Tamara, schön, dass du dich eng äh, Kobalt Pickaxe. Okay. Na dann. Diogo, schön, dass du dich. Merci. Ech fannen awer déi aner vill méi interessant, déi mécht Feier. Jo, mee déi ass halt net esou gutt. Oh, ech halen déi zwee. Hugo, shut up. Ba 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 ba. Iergendwann kriss de eng Drill Containment Unit, mat där kanns de fléien an ofminnen. Jo, mir hu schonn 999 déi mir nei. Hues de net ewechgeholl? Ech hunn se meng Spuerschwäin. Häss de solle ewechgeheien. Muss man sou soen. Fuck the police. Oh! Wat? Mei lues. Wisou? Dat ass jo nëmmen en Ausdrock, dat ass jo net dat wat ech mengen. Ah. Ech hoffen. Jo, well ech soen nëmmen, iergendeen hat dat op enger Party gesot, sou, Sief roueg, d'Police ass ënnerwee! An da kënnt sou, rifft een haart, Fuck the police! Na, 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 na. Also wann en nëmmen e Lidd gesongen huet, ass et jo net schlëmm. An Tamara, ech hunn däi Mithril net geklaut. Ah richteg, dach ech hunn en effektiv dobäi. Ech wollt soen, ech hunn ech hu méi ech hu méi Mithril produzéiert wéi datt ech geklaut hunn. Yes! Wou bass du? Dat een hei seng Rou net mol kritt, dat ass esou schlëmm. Pixi. Was? Hei? So, passt dat awer do. Dat do? Dat do e bëssen? Ah, okay. Ah, okay. Oh, fuck. Uiuiuiuiuiui. Okay, et war ëmmerhin eng Giant Badge. Ech hu geduecht, wéi eng. Ech kréien de ganzen Zäite gesot, ech soll mischen. Ech hunn awer elo net nëmme mat d'Hallschent matkritt. Bréng, bréng dem Diogo frësche Bläi. Diogo, hues deng Aangel? Nee. Maa deng Aangel, kaf deng Aangel, ech weess et net. Ech wëll awer buddelen, ech hunn dat léiwer. Buddel du. Merci. Fir jiddwereen deen et interesséiert, fir ass manner geféierlech an enger Harbour ze minnen, gitt an d'Hell. Sou blöd wéi et kléngt. Go to hell. Highway to hell. Wien ass hei bei mer? Ah, Tam. Tam, Tam, Tam. Ech menge mir sinn ëmmer nach zu dräi. Tamma! Also an der Welt, net net am Chat. So, sinn um Duerf, sorry. Kee Bonjour, Problem. kee Stress. Important business stuff, I presume. Ah, net sou important wéi hien elo gemaach huet. Important! Nee, et ass een Lëtzebuerger, deen eng däitsch News-Säit mécht. De Freakgamer.de, oder? Genau, genau deen. Ja, ja. Do sidd jo och schon Partner do. Yes. Ech ech huelen un deen stëbst ganz Lëtzebuerg elo of. Wéi wëll Link tausch man? Ja also ech hu kee Problem domadder gell. Nee natierlech net, ass och cool Kollege wann d'Community bësse méi duerchwuess gëtt. Mee Ech si fir alles op. Ech si fir alles op. Ah. Ähm. Ja, wou war ech hänke bliwwen? Wat wollt ech iwwerhaapt man? Ech sinn erëm hallef dout. Virun ech mol ankomm, sinn ech erëm hallef dout. Ja, ech wollt einfach nëmmen esou op der Plaz stees, kann een dech verteidegen, ne? Ja. Mee dat ass okay. Ja, dat ass okay. Ech huel mer mol, wann ech schon mol uewe sinn, huel ech mer mol fucking Fakele mat. Misst nach eng Truh sinn mat 99 Fakelen. Ja, Ech muss dir soen, also ech hunn, ech hunn bestëmmt, also ech weess et net, mee ech benotze Fakelen, mee ech spillen hei ongeféier esou wéi ech Melee benotzt hunn. Mee ech mengen, mee op dem Freaky seng Websäitendesign, do kann een nach e bëssen dru schaffen. Ma ech fannen, en huet schonn relativ vill verbessert. Ah, ech fannen se ass awer relativ einfach, do kéint awer nach bëssen méi ranklappen. Jo, dat dat kanns jo ëmmer man. Ja, well ech hunn, ech kann deem och bëssen hëllefen, ech hunn nämlech bëssen HTML 5 geléiert. Ja? Ja, ech war eng Kéier an Owescoursen. Wie schafft scho mat HTML? HTML 5? Alles, ja, hautdesdaags geet alles iwwer, iwwer, net, bestëmmt net iwwer Java. Nee. Nee, et geet alles iwwer Drëttprogrammer, wous de wous de halt manner Kontroll hues, awer dofir méi blablabla, brauchs näischt méi ze léiere fir eng Websäit ze maachen. Natierlech, et hëlleft nach ëmmer, gell, kanns ëmmer vill Saachen eleng maachen, selwer. Ech fannen HTML5 nach ëmmer cool. Jo, do soen ech och näischt dergéint, dat ass ebe just. Ja, du brauchs et. Déi do, nee, nee, déi do Websäit ass ass net mat HTML5 gemaach. Ja, mee ech kann awer mat HTML5 weider drun schaffen. Oh, ech stierf erëm. Wéi ginn ech dat iwwer op mir? Kee Schwäin. Oh, oh, fuck it, fuck, fuck, fuck it. Ech man der scheiß Schildkröte och esou vill Schued, gell? Ja, vergiess déi am Moment. Dat wat mëss de Schéines domat? I'm slightly jealous. Wie war das mit der Wie war das mit der elo nëmmen nach um 1008 Spee? Ja. Ech kann dir net soen. Soll ech nach méi Train ofhuelen? Ech denken net. Jo? Wéi? Oh, ech hu grad e Buch verluer. Wow, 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 wow. Dat kléngt net gutt. Äh, mir brauchen awer normalerweis nëmmen eng ähm, Adamant Pickaxe. Bréngt näischt, dass méi Leit déi hunn. Nee, eng geet duer. Déi erlaabt dann nëmmen äh, Chlorophyll ze nennen an dann müssen d'Leit einfach méi méi äh, méi Pickaxen. Ech weess net wéi wéi ech deen dann mat op alle Fall. Et ass besser mir maachen eis als éischt Rüstungen. Ah, ech hätt vläicht nach solle weidergoen. Ah egal. Tom, wat brauchs de? Wat wëlls de? Cool Tamara. Gutt gemaach. Jo, se lost hei ne. Wéi lost? Tamara, soll ech dann eng Pickaxe man? An der Mann kann ech nach net man. Da brauch man déi, wo bass de? Wat ass bei mär an der Geesel? Ah hei, Radio. Zack. Yay! An ech ginn der mol esou een. Bin net sécher ob s de ne brauchs oder wëlls, mee dann hues de ne. Sou, elo muss ech kucken wat de Guide zu mengem Adamant seet, well ech hu kee Plang wat ech domat man. Mach Rüstung wëlls du als éischt, oder? Ma den Déng, den Déngen ass, ech muss mol als éischten eng Schmiede man, ah voilà, sou geet dat. Den Anvil hunn ech scho gemaach. Mee ech wosst halt net. D'Tamara huet gemierkt, datt ech eppes fonnt hunn, he? Wéi? Voilà. Wat ass dat fir e komesche Schwäert? Dat ass kee Pokémon, gell? Dat ass net, ech weess guer net méi wéi en heescht. Dat ass keen Geescht Pass op. Typ. Ech spulle mol bëssen hei uewen, hei ginn hei uewen ginn ech just op futti futti geschloen. Schlecht. Schlecht fir eis. Jo, dede. Ech kommen no. Ech krut grad 11 Gold an en Philosopher's Stone. Cheater. Wéi? Jo. Ech hunn ech hunn e Mimic ëmbruecht, méi net. Ah, hues eng Mimic begéint. Jep. Zum Gléck am Fräien, soss wär ech wahrscheinlech gestuerwen. Ja. Mimics sinn ni sou cool. Ja, deen hei, also dat war nach kee vun deene speziellen, dat war ganz normalen. Okay. Mee déi aner wëll ech net begéinen. Wéi? Ja, mir kënne Mimics maachen, ja. Äh, warte mal, ich hab den... Ech sinn erëm ënnerwee fir méi Adamant ze hunn. Du brauchs, du brauchs 5. Ech komme lo bei Äech, ech hu keng Loscht méi eleng duerch d'Géigend ze lafen. Lëll. Brauchs 5 Adamant fir ee Barren. An Adamant ass selten, ass relativ nerveg. Also fir een dee muer net opstoen muss, fannen ech et net ze spéit. Wéi vill Auer ass et? Also 6 no 10. 10 Auer? 11 Auer 10. 11 Auer 10, ah 10 awer 11, wow. Et ass nach sou hell dobaussen. Dat nennt sech Summer. Bäh, Summer. Ja, ech hunn och net gär. Ja, mee ech liewen ënnert engem Daach. Stëmmt, mir haten d'Diskussioun schonn. Ja. Ah, hei ass et och net esou angenehm. Ech liewen och ënnert dem Daach. Also jo, elo jo, mee wann et waarm ass. Ech hunn eng Klima plus Ventilator an alles hei uewen. Vergiess déi awer. Et heilt sech. Ah! Aua, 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 wo sind alles aufgeschoss? Wie war? Ah. Diogo, ech mengen ech iwwerhuelen dech gläich. Yeah! Nee, mein Achievement! Ja, frees du dech oder frees du dech net? Ech weess et net. Sou, ja, en Achievement dat ech net wäert kréien dës Episod. Gëtt et, gëtt et sou eppes iwwerhaapt? Dat wär Also, schéin. äh, ech kann demnächst e Death Counter anbauen, wann s du wëlls. Nee, merci. Nee, merci. Ech kréien nämlech muer meng Elgato Dengs, Creepy Dingens do. Wéinstens kascht der de Mann d'Gier e bësse manner. Well de Mann ass effektiv all Dreck et der Welt fir ze. Ah! Ah! Nee, geh fort! Hëllef! Nee! Aua! Ja, ja, an déi sinn se gestuerwen. Nach sinn ech net dout! Ah, ja. Kënnt, kënnt. Wéi seet dat, wéi geet dat, alles mat der Zäit, huet jo. Oh, ech stierf schon erëm gläich. Also et ass kee Concours. Zumindest nach. Nee! Ab der nächster Folg sécher. Also Folg. Oh. Zum Livestream. Okay, ech sinn awer net gestuerwen. Ech och net. Si stolz op iech. Ech konnt ofwieren. Weess de, ech hunn Terraria schon mindestens 3 mol gespillt, ech kréien, ech stierwen awer nach normal dauerhaft. Jo, dat geet mir awer och. Also dat hunn ech jo scho bewisen. Ja, ech muss mer, ech muss mer demnächst mol eng eng Midi Klass maachen. Mat Rüstung an sou weider. Also mam Magier ze spillen. Jo, woubäi, also et ass net vill besser, also zumindest am Moment, gell. Et ass ëmmer den, den, déi Zäit wou s einfach eriwwer geet an. Ja. Do ass och den Melee-Fuzzi bëssen overwhelmed. Weess de dass de heiansdo einfach verschwënns an keen sou gehackt nëmme matkritt wat de sees? Dat ass wëll ech nuschelen. Nee, dat huet, ech mengen dat huet éischt mat dengem Mikro ze dinn, wéi dass du nuschels. Hallo dir léif Leit. Nee ech kéint och effektiv d'Sensitivity beim beim Discord méi héich astellen. Ech hu meng op automatesch. Ech krut en Tsunami. Nee, Boah. nee. Tsunami in a bottle. Ah. Mech dat ëmmer so, so Tsunami einfach sou kréien. Ah, bei, bei, beim Angelen sinn ech mer net sou sécher, ganz éierlech. Kleng Fro, ass et Dag oder Nuecht dobaussen? Nuecht. Ah, okay. Nuecht, schlof gutt. Mär sinn 10 Auer no Owes, also ech meng dat ass Nuecht. Du hues eng Auer? Kanns kafen. Nee. Kanns maachen, Pocket Watch. Ah ja, richteg. Ech hu elo Real Life geduet. Ah, nee. Wollt witzeg sinn, deet mer leed. Nee, du, deng Witzer si sou witzeg ewéi ech. Ja. Ech, nëmmen, nëmmen wann d'Leit laachen. Keng Ahnung. Wéi? Ja, ech hunn der 3 oder sou. Ech probéieren däi Standard ze halen. Oh, okay, schlecht gesot. Das ist ja krass. Ech hunn der extra en Teich im, im, im Eisgebiet gemaach. Mat Léift fir dech. Ech hunn un dech wierklech geduecht, gell, wou ech dat gemaach hunn. Mat vill Léift hunn ech dat elo gemaach. Hues de mat wat gesot huet? Merci. Nee, dat wier der net. Nee. Oh, ech hunn Eisspiegel! Yay! Fils du cool, hä? Fils du cool? Deen ass net besser wéi normale Spigel, hä? Dat gesäit méi cool aus. Ja, effektiv. Oh no! Wierklech? Dat ass wierklech. Predators sinn hannert mer. Pro wat? Predators. What? Wat? Wéi eng? Predat. Kennt der de Movie net? Ma déi gesinn aus, déi Monsteren, déi gesinn aus wéi Predators. Ech mengen deng Fantasie ass e bësse schlecht. Oh, du hues keng Fantasie, Jong. Hey, op der Säit ass bal keen Adamant. Ech wëll nach nëmmen do Oh, eng Gold Crate. Hey Nelly. Nelly, no! Nëmme wëll d'Nelly eng Kaz ass, heescht dat net, dass du ronn. Ech däerf dran dran miauen. Ech däerf dat. Oh, fuck it. Ech hunn erëm e Spinnenwierm fonnt. Ech hunn et mat deenen, ha? Ja, also elo giff ech do wech goen, well elo sinn se net flott. Also een hunn ech mol ëmbruet krut. Ja, an da bass du dout. Ech hunn eng Këscht hei. Ech maan alles fir Këschten ze kréien ne. Oh, Turtle Mount. A bass du och um Fëschen? Ech hun och en Turtle, wann een en Turtle wëll. Wat hues de en Telefon? En Turtle, eng Schildkröt fir drop ze reiden. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Na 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 na. Mat sangen. The power. Ech gëtt dat nämlech guer näischt. Maja, anscheinend muss een Teenage Mutant Ninja Turtles eis Party schécks eng Party mécht. Egal wat. Dir maacht awer Geräischer also. Net jiffreen. Ja, mee ech hunn ëmmer Angscht, dass ech stierwen, dofir maachen ech esou Geräischer. Dat hëlleft d'Konzentratioun. Ja, genau, dat, dat sinn ech sou Dat voll. berouegt d'Nerven. Leit, please. Contenance. Ech ginn der Contenance. Gitt gemütlech fëschen. Nelly, hal op domat. Jo, mir maachen déi elo net op. Kal. An naass. A keen huet dech gär, Nelly. Oh, Miezekatze, ech hunn dech lieb. Ech hunn eng Miezekatzeallergie. Bon. Weess de, ech hat 18 Joer laang eng Kaz an esou mäi Kierper sou op eemol sou, nee, stopp, du hues lo op eng Allergie. So, yeah. Muss och sacken. Ja. Kaze sinn allerdings an sech meng Lieblingshausdéieren. Hunn ech eng fucking Allergie géint déi, gell, dat ass sou nerveg. Ja. Dat ass Bullshit. Ja. Jo, mol anstänneg. Nelly! Miezekatze! Komm heem, Loot Day. Böse olle Miezekatze. Wat mëss de? Ass Loot Day. Ass Loot Day. Seng Këschten op. Ech kommen och mol heem, kucken ob ech eppes maache kann mam Mann. Also mat wat kann een dann am Äh, jein. Fëschen! Ma da mat eng Pickaxe raus. Well den äh, zu Adamant. Da braucht man Adamant net dofir ze benotzen, well Orichalcum kriss du jo net esou regelméisseg. Oh, ech weess et net. Sorry. Ech krut och 25 waren Adamant. Mee wat bei. Nee, Orichalcum ass äquivalent zu. Adamant! Sécher? Ja. Ech kucken, wat kann et dann. Nee, Mithril ass äquivalent zu Orichalcum. Ah jo, dann ass et méi schlecht, da kanns de näischt dermat man. Jo, du brauchs, du brauchs guer keng Adamant Pickaxe. Dat ass e bësse méi schnell, mee se mint déi selwecht Bléck. Ech froe mech elo just, wat s de brauchs fir Chlorophyt ze minnen. Nee, ech wou mer d'Lëste aus Chlorophyt. Komm. Ah, stëmmt, mir mussen d'Mechanical Bosses Quatsch fir Adamant. Äh, nee, fir Chlorophyt ze, ze minnen. Ja, ech wëll awer fir dech meng Am Diamantjerüstung. Ech trau mech, ech ech trau mech mech net. Wéi? Ouni meng Rüstung trauen ech mech net. Ja, si mat, si komplett mat. Et Wann gëtt ech net mol eng, bleiwen. eng aner Aaxt géif kréien, fir déi Saachen opze, op, ofzebauen. Ma, Tamara, hues du eng Mithril-Déngen oder net? Nee. Ech sichen e Geil. Wo sinn se Geil vun mir? Deen huet eng Party hat op dem Ass lieft hei. Hei. What? Hues du Kobalt nach? Zufälligerweise. Ah nee, net Kobalt, Quatsch. Oh. Eisfackel. Osterabio. Ech war an enger Höhle. Moment, ech komm direkt. Okay. Well, well ech hun mei ganz Mana verschwent fir eng fucking. Ankle of the Wind. Ja, ech hat keng Plaz. Dofir kann ech jo awer näischt. Diogo, wéi eng Pickaxe hues du? Ech hunn Kobold Pickaxe an geschmolzene Pickaxe. Wéi hues de déi geschmolzene nach? Ech fannen déi cool. Déi mécht sou schéin hell. Ech rennen. An ech, ech, ech soe mol einfach, ech si méi schnell wéi d'Tamara. Ne, wieso? Äh, d'Müllkist ass mëttlerweil voll. Challenge! Ja, ech man och meng, meng eege Müllkiste eidel. Nee, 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 nee. Ja. Dat ass vill ze vill Aarbecht. Dofir hunn ech jo eng Müllkiste gemaach. De Raff ass grad iwwert mer. Wat mëss de do uewen? Da, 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 da. I will end your life. My life! Kënns du och wierklech erof? Kann dat sinn? Nee. Ja, gesinn ech gläich. Mëss du iwwerhaapt dohannen? Stierwen. Wann s du elo stierfs éier ech bei dir si, gell? Da, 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 da. Da, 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 da. Oh mein Gott, en ass do. En ass wierklech do. Oh mein Gott. Wat hues de elo gemaach? Oh, du hues mir eng Pickaxe kritt. Ah. Dat war et. Dat war meng Exkursioun. Also dann, ech sinn nach mat deenen aneren elo Team Ranked spillen. Yes. Okay, good luck. Jo. Have fun. No, nee, Team Ranked mécht kee Spass. Tamara, schön, dass du dich hei. Zack. En Emblem, Magic Emblem. Bëlleg ass méi deier. Liewen net, ech hunn gläich 25 Gold op der Bank. Wéi? Hm. Ech hunn grad e Bunny gëlle gemaach, deen ech eng Goldbar geklaakt hunn. Amplaz dem Guiden ze ginn. Äh, Tamara, wéi eng Rüstung hues du? Molten. Meteor. Okay. Äh. Okay. Därf ech dann Upgrade dozou ginn? Maachen? Déi muss du wahrscheinlech maachen, ech weess net ob mer se hunn. Du wëlls och Mana maachen, also Magie goen, oder? Bass de prett fir den amazing Upgrade? I have a upgrade. Am Chat hu scho Leit vun der Ja, mir sinn ze langweileg oder ech sinn ze langweileg. Das ass okay. Ja, de Chat, mir hunn verstan, dat ass okay, Chat. Geet jo net ëm de Stream, dat vergiessen d'Leit. Geet drëms, dass der, de Stream ass nëmmen dofir, dass, dass der wësst, dass mer spillen, dass mer aktiv sinn. An, keng Ahnung, wa kee Bock huet matzespillen, heescht dat net, dass mer ophale mat spillen. Dat heescht just, dass kee mer, kee méi nokuckt. Mee mir hunn trei Leit, mir hunn Leit, déi Bock hunn. Ech hunn d'Gefill, mir hunn ëmmer méi trei Leit. Ah, dat mengs de nëmmen. Dat ass schlecht fir mäi fir mäi Ruff. What? Wéi sinn d'Saache erëm aschmëlze kënnen. Ja, dat ass eng Iddi. Oh. Fuck Fledermaus. Ech stierwen dann ech stierwen wéinst enger Fledermaus, da gëtt et jo net. Oh, alles gëtt. Wonnert dech nëmmen net. Oh! Geet doch. Ah. Äh, Diogo, kann et sinn, dass du mir Äistorche ginn hues? Äistorch? Nee. Ech mengen déi hunn ech der ginn. Ah, okay. Ech hu virdu de falschen Knäppchen gedréckt. Mee vill Spaass domadder. Aua! Nach 8 Liewen! An! An! Nach net dout. I have survived! Nach net, nach net. Nach net ganz. Ech sinn an enger Höhl, wou iwwer Monsteren sinn. Dat ass iwwerall hei. Oh. Ech probéiere ech probéiere scho meng eege Weeër ze bauen, mee dat hëlleft net. Oh. Ah! Ah! Wat maacht Dir do nëmmen? Ah! Medusa? Ech hunn eng Medusa fonnt. Déi killt dech one, kéint dech one-shotten. Ah. Gutt, dat ech awer net dohinner wëll. Rest mat Chain, rest nach mat Chain. Okay. Gefrot. Fonnt. Fonnt oder gegoogelt? Fonnt. Nein, ech hat gesinn, wann ech Schotz krut. Also. Wann ee mäi Wee kéint kéint gesinn deen ech grad bauen, man dee giff sech krank krank laachen. Also mäi Wee kanns de kucken. The fuck ass e Pigron? Keng Ahnung. Ah, dat ass dat komescht Schwäin. Stëmmt. Wou, wou, Wein? Pig Wein? Pigron, net Pigron. Oh, mëttlerweil besser Melee-Waffen. Dat, dat kann ich verkaufen. Na, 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 na. Ah! Da, da, da noch. Ah! Da, da noch. Oh, really? Yes. Voilà. Ähm. Okay. Ech weess net. Mhm. Du hues dach bestëmmt puer Jungle Spores fonnt an dengem Liewen, ne? Do sinn awer keng. Bass de sécher? Sécher, dass du se scho fonnt hues? Do sinn awer elo keng. Ah. Plantables. Nee, do bass de awer liicht falsch. Dat si keng Plantables. Ah, meng Medusa. Bye. Nach Obsidian iergendwou, weess ech net. Das ginn just mir. Ah! Ah! Déi random Jäizer an ech weess et net. Geet et iech gutt? Ech stierwen, ech stierwen! Oh fuck. Ech schäizen wann ech um dru sinn. Gravio konnte das Gegengift nicht finden. Ja, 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 Gegengift. Oh, ech hunn en Häerz fonnt! Yay! Oh, Hugo säin éischt Häerz. Uh. Nee, scho bëssi méi laang. scho mäin éischten Häerz op der anerer Folg. Nennt dat net Wat? Ech wëll net méi, ech wëll net méi eleng farmen. Keen Bock méi drop. Hallo. Den, de Magier. De Magier! Oh, de Magier! Magier, de Magier von Hu! Ah! Lava! Fuck it! Heel dech! Ech hu keng Mana Potion dobäi. Nee! Äh, kanns du kucken, ob d'Präisser all do okay sinn oder net? Äh. Ech gi mol bei de Magier meng Dénges sichen. Wéi laang brauch et, bis en angezunn ass? Net laang normalerweis. Oh, ech hunn nach Bomben. Ech mengen ech ginn och gläich mat Po mat Bomben farmen. Oh God, please don't. Don't do it. Kann ech dat einfach hei maachen? Sou, wéi war dat Housing? Ah, fuck. Ja, GG. Du so weit gepackt. Das mol nach mindestens äh, das een Zimmer wat net wat näischt bréngt. Wieso bringt dat näischt? Äh, es Ist müsste repariert, was ist das Ding? dat dat ass okay. Aber das ist idle, ne? Da Ja, kann noch mehr do kann nach méi eran. Mir hunn der souguer nach zwee. An hei feelt einfach eng Fakel normalerweis. Oh. Oh, ech hunn eng Truh fonnt, wou mega vill dran ass, mee ech kann näischt man. Oh, ech sinn zréck. Wo ass de Guide? Wo ass de Guide? Hei feelt och nach eng. Also mir nach mindestens 4 Plazen, ne? Ähm, waren do ënnen nach en, ähm, en äh, Demon Altar anzwousch? Stimmt. Ja, hues de se net alle gekillt? Nee. Okay. Ganz wunderbar. Tamara, du hues jo och deng Magie ausge... Wéi? Ma Tamara huet d'Magie voll, ähm, du och? Äh, d'Stäre, jo. Ja, Diogo, wat wat ass mat dir mat der Magie? 200 vun 200. Okay, nice, da bass de och um Maximum. Da sinn just nach den Altmage an ech, déi dat brauchen. Zielt Bumerang als Melee, ne? Ähm, kann zwar sinn, dass deen als Melee zielt. Okay. Dach, deen zielt als Melee. Okay. Sou domm wéi et kléngt. Range ass quasi wierklech nëmmen alles dat, wat och Munitioun verbraucht. Hm. Jo, an, an et steet och do, du kanns einfach bei dengem Item Okay. deen Damage Typ et ass. Ech ginn erëm ëmbruet. Ah! Ja. Also ech mengen Diogo, du, du gëss wierklech nach iwwerholl. Ah, ech Ja. hunn ech hunn leschter Zäit opgepasst. Wéi? Ah, wéi gesot, ab mar, ab mar bauen ech een Kill Counter an. Ja. Wéi gesot, ech hu mer äh, fir meng Streams äh, sou en Elgato Dengens do kaf, Elgato Dock. Wou s de sou niewebäi kanns hinnerstellen mat Ei, wou s de kanns sou Saache kanns programméieren. Kuck. Ja, ja, ass okay. Ech hu mer dat grad gemaach. Trotzdem. Ech fahren nach mal an der Medium, ech fannen keen, ech stierwen ëmmer ze fréi. Fishing Potion. Also 4 Zuschauer, hu mir allen 4 den Stream op? Äh, jo. Da ass emol gutt. Bon. Joro, kuck! Eng Schildkröt! Déi ka schwammen. Déi ka schwammen, wéi schéin. Ka se Gëlle maachen, hues dat och gesinn? Wat wëll ech? Gëllen maachen? Da maach se mol gëllen. Oh oh, du hues teleportéiert. Dat ass net. Wou gëtt se gëllen? Wo bass? Ech sinn ëmmer nach bei den Truhen. Ah, se ass gëllen. Ech gesinn. Ja, hallo. Ja. Dop, dop. Dabedop, dop. Dobedop, dop. Äh, wou ass dat mat de Spitzhacke? Sou, ech hunn nach Golderz. Wat feelt mer hei? Wat hunn ech elo zréckgeluecht? Ah, d'Seeler hunn ech zréckgeluecht. Also mat Alt kanns de se saven, dass de méi automatesch kanns erofleeën. Méi automatesch wegpaken kanns. Mhm. Dat keen méi dat bouge kann. Genau. Okay. Nee! Wat ass nee? Ech stierwen. Wie war eng Schildkröt? Ech! Wat mécht dir dat déi Der näischt? kann schwammen. Hm. Sinn net gestuerwen, sinn nach do. Spawn? Dat war dach iergendwous hei. Ähm. Erdrénk net. A wéi am Hockey war déi nach méi? R? Ah. Ech kann net méi raus. Ech hunn e Pinguin. Jo, hues grad oder? Nee, ech hunn e Pinguin als Consumable. Ah jo, déi kanns Wat? Ech, ech hunn ni eppes esou gefaangen. Ech fannen déi domm Seeler net méi. Ass de Manga mëttlerweil agezunn? Nee. Ech hunn Packtausend. Dat gëtt e Mini. Ah, elo. Wou ass en? Ah, do kënnt. Haha, ech kann dech elo neideg man. Jopsi. Huet iergendee vun Iech 50 Gold ze vill? Nee. 30. Ech kommen net mol op deen déi Somm. Ech hunn eis grad e Magiekugel kaf. Wat wëlls de kafen? Nee, ech hunn eis grad Magiekugel kaf. Also, okay. Nee, ech wéilt mer gären d'Eisrut kafen, déi kascht 50 Gold. Wëll nach een eng Schildkröt? So. Setz se, setz déi domm Kugel. Ech ginn och net do. Setz déi domm Kugel. Ah, si ass schon ënnen, ups. Ja, Ups. Awer fir dech beleidegen, ha? Ja, ja, dat kann Ech hunn, ech hunn dech bezuelt, wann ech gleeft, wann ech dech dofir net beleidege kann, da wëll ech et zréck. Ah, What the bezuelt, fuck? okay. Ech hu guer net gesinn, dass du mir, dass du mir Gold ginn hues. Tut mir leed. Awer, awer als éischte meckere, wéi war dat? Fir d'éischt schéissen an dann froe ween et ass. Okay, do feelen mer nach 4 Gold. Da kréien ech den alles zesummen. So, wéi mécht een déi Ice Torches? Eng Eis? An da mécht een Torchen? Wou sinn Torches? Wou hu mer Torches? Wou has de däi Schläim higemaach, Tamara? A wéi heescht deen? Ah, nee, nee, okay. Do sinn der nëmmen 99. Komesch, wou sinn déi 500 hin? Wat hunn ech? Wat? Diogo. Wat hunn ech geklaut? Wat hunn ech anscheinend geklaut? Äh, Fakele beziehungsweis. Nee, ech hu keng Fakelen. Ech hunn meng 41 Fakelen, déi ech gemaach hunn. Oder respektiv wou ech virun enger Stonn geholl hunn. Ech hunn nach e puer Fakelen, wann een der nach brauch. Dir braucht Fakelen? Ech brauch keng Fakelen, ech brauch Gel. Das ass vorbäi. Joko, wat eng Schildkröt? Nee! Nee! Ah. Ja, wat eng Schildkröt? Wo bass du? Gëff mir eng Schildkröt. Komm se sichen. Ech kommen, ech sinn ënnerwee. Ech si se grad gestuerwen. Ech sinn do. Du hues mir bestëmmt däin Tartar-Dénge ginn. Ja. Sure. Ech sinn do. Mm, was los? Looss mech erop fëschen. Oh. Wéi benotze ech déi elo? Du muss du dein Inventory. Hunn ech gemaach. An dat riets Inventory. Ja, hunn ech och gemaach. Bei den Déieren. Ja, hunn ech och gemaach. Du drécks R. Wou ass et? Huet et nach eng Kéier wann näischt do ass. Ech ass net voraus. Oh, muss ich auch meng Fëschdingen hei ronderëm bréngen. Brauchs du déi? Autsch. Wow! 1500 Schued. Holy shit! A mir, mir dierfe lo däi Schäiss ausbueden. Sorry. Ups. Komm mal, das war einfach. Nein, das, das nicht, das nicht, das nicht. Is that? So schnell ist es. Was unbedingt willst. Okay. Okay. Do gi mer erëm. Minen. Ah, ech stierf schon erëm. Fuck it. Wat mëss du dann de ganzen Zäit? Blödsinn. Mehr nomaachen. Wëll dee ka mer hëllefen e puer Pixien ze killen. Well ech mer net sécher sinn, dass mer dat kréien. Wéi kann dat sinn dat do? Autsch. Mm. So. Spawnen die schon hei? Mal schon. Ah! Ech baue mech an enger Wand an. Lo weess ech was du gemaach hues. Ech weess net ob ech et gutt fannen. Okay. Brauch een näischt extras, dass Buedem Gras kritt, oder? Oh, wou geet den Draach op eemol hier? Fuck it. Dat heescht Buedem alleng kritt ni einfach sou Gras? Wéi nee. Du muss nicht unbedingt Gras Okay, den Draach kënnt wierklech einfach sou. Jo. Nee, kënnt net einfach sou, et muss schon een iergendwou. Nee, dat ass net wouer. Ech si grad an an enger Höhl an den Draach ass bei mer. Ja, wéi mengs de, dass dass e rofgelockelt huet? Ech war nëmmen op engem Bierg, deet mer leed. Mir sinn anscheinend relativ héich. Do ass eng Pixie. Kill it. Mir wollen schnell erofkommen. Si busy hei. Pixie-Staub. Och nach. Adi ass meng ech gläich zu Kobalt. Ja? Kann och sinn, dass dat gläich zu Alemanda ass, ech weess et net. Sou Grass Seeds kann een einfach kafen, ne? Nee! Ah, scheiße. Oh. Bon. Ich mache Ende Gelände für heute. Ja, ech man och muss noch den Biom uewen an dann weg. Ja, ech nehmen hei nach äh, da mal nach bis beim, beim Fëschen. Oh. Nee, nicht schon eng Potion benutzt. Ja, ech mal probéieren nach eppes äh, zu den den Steuerandreiwer ze kréien. Ech si bei sou Saachen wéi klengt Kand. Da mat ee Schläim do dout. Ee Schläim? Also. Parfait. Du ass Seefensputz. Aua. Aua. Diogo, bass du nach ëmmer lues? Nee, also ech sinn nach hei. Nee, lues am Lafen. Ah jo. Bësse Schung? Ech der hëllefen, gëff mer e bëssen Äerd. Wéi wäert wann s du domat ufänks? Also. Wou soll ech mer grad ginn? Grass Seeds. Ah. Okay. Gëff mir d'Schung, wann s de se hues, wëlls. Du muss se siche kommen. Äh, du leefs grad fort. Nee. And now we wait. Ach, ech hu keng méi. Komm, ech greif dat un, da geet fir en Bier omzemaachen. Ech denken et misst. Ja. But I'm not too sure. Geet vläicht net duer fir Saachen ze spawnen. Nee. Da maache mer einfach kinstlech méi grouss, weess de. Ja. Ja, mee do min, do, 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 do. Dat heescht, do kann een et net eriwwer maachen. Oh. Wat macht der do? En äh, Biom. Okay. Äh, Ech nerven d'Leit. Dat huet mer Schritt gemaach. An elo gi mer Harpie killen. Because we can. Sinn den Diogo komm nach awer dran. Ah. Also. Wat ass mam Diogo? Jo, wat mëss du? Keng Ahnung. Ech sinn nach hei. Komm meng Schung sichen. Ass Tamara net fein? Et gëtt der free stuff. Ach, das guer net herreg domadder. Nach net. Denks du nëmmen? Nach net. Klar. Komm. Do ass e Leien um Buedem. Aner Säit. Fuck. Wat ass dat fir en Dinosaurier hei um Waasser? Dat ass mäin. De Ralph huet mer dee geschenkt. Aua. An du hues deen och net geholl, wéi wa? Nee, dat ass eng Bei hunn. Have fun people! Sorry. Manner express. Oh. Merci, ech war Bock verluer inzwischen. I love you. Ja, sicher. Ech mengen Diogo gëtt nach de Pro vun eis, gell? Wéi? Den ass den eenzegen, deen net gestuerwen ass un dem Draach. Net vum Draach gestuerwen op jidde Fall. Wéi vill Orichalcum ech hunn? Ziel mol. Genuch fir eppes ze man? 48. Dat ass net genuch fir eng Fausse. Da gi mer mol erëm erop, ha? Shit. Ech fand dat ze cool. Shit! Blum. A bevir ech erop ginn, ganz éierlech, maan ech eppes anescht. Ech gi mech elo baffen. Mat Feather Falling. Oh, et fänkt schon un. Zwar nëmme liicht, mee et fänkt schon un. Dat war e freie Fall. Ech mengen ech man Summoner. Mir hunn och kee Summoner, Ja. oder? Ja, nee, mir hu kee Summoner. Ma man Summoner. Summoner ass cool, ech kann mech éischter verstoppen an déi aner man de Rescht. Hm. Dir si lo zwou verschidde Klasse vu Summoner. Wéi? Dir si lo zwou verschidde Klasse vu Summoner. Éierlech? Okay. Jo, eng Kéier, ähm, eng Kéier Sentry Summoner an eng Kéier normal. Wéi ass Sentry Summoner? Dat äh, ass mat dem Mashup vun, ähm, wéi heescht et? Oh, Dungeon Defenders erakomm. Okay. Das, das Minigame, was man am Tavern World äh, Wirt kanns machen. Oh, de scheiß Draach, Mann! Oh, scheiß. Kréie mer elo erëm Besuch, ja? Ja. Du wëlls jo déi Harpien hunn. Ech hëllefen der dobäi. Huet, huet nach iergendeen äh, Soul of Flight? Iergendee misst en nach hunn. Holy shit. Aua! So deng Imbmol, se soll e bësse besser zilen. Ass en dout? Jo. Äh, was brauchst du ja vun den Harpien äh, Federn, oder? Ah, ech weess net genau wat ech brauch. Dat ass ëmmer gutt. Muss elo kucken. Ah, da ginn ech eng Kéier op. Jo, wéi well, jo, wéi wëll, wéi laang wëlls de nach man? Ech weess et net. Nach bëssen, awer net ze vill. Ech weess et net, dat ass nach net definéierbar. Dat ass am Moment nach net definierbar. Ah! Okay. Alles an 3, alles an 3. Net dout, net dout. Huet och keen Draach ënnerwee viru. Nee. Alles ënner Kontrolle Moment. Nervt mech e bëssen, dass mer keng Method hunn, déi Draachen esou schnell. Ech hunn déi net esou schwéier an Erënnerung. Ja, Ech mat hu dem, puer Fiederen. mat dem Gear, wou mir am Moment hunn, ha. Hues, hues du scho puer Fiederen? Ech hunn der 8. Oh. Ech brauch nach eng. Nee, et ass Dag ginn. Ass dat elo schlëmm, dat et Dag ginn ass? Ja, do Ja. kënnt eng. Kënnt eng. Ech hunn eng Fieder kritt. Giff. Hei. 8 Stéck. Äh, 9 Stéck, pardon. Danke. Brauche mer soss nach eppes vun hei uewen? Ja, vun hei uewen net, nee. Nee, vun zu anescht. Wou dann? Äh, mir brauchen entweder Soul of Light. Ja, da muss man Drachen killen. Nee, dat si keng Draachen. Dat sinn äh, entweder Halo oder Cavern Corruption. Ech mengen Draachen mal ginn och de Soul of Light. Nee. Nee? Flight jo, mee mir brauchen Night oder Light, net Flight. Ah. Dat ass ganz äh. Yeah. Mm. So viel Scheiß. Ja, so viel. Okay. Ja, du kannst die, die, die. Ähm. Den Dreck, die Drecksäule kannst du wegmachen. Oh, ey. Äh, Oh. Ech meng, ech weess et net, mee ech mengen, Dir kritt Besuch. Ach du Scheiße. Ech hunn nach en Häerz fonnt. Vum Schwert mengs du? Nee, ech mengen, esou wäit geet dat net. Mee et ass awer esou komesch eropgedüst. War komesch. Ech maache mol e Smiley. Oh fuck. Okay, fänkt schon gut un. Holy shit, Nelly. Wéi mécht dat? Einfach mäi Smiley Szene. Ah, funktionéiert awer. Nelly! Déi Këscht ass net sollen. Oh fuck! Okay. Dat war's. Dat war's. Dat ass keng Loscht méi. Nee, ech si schon erëm gestuerwen. Ech mengen dat ass déi lescht Kéier fir elo. Ech maache meng Suen nach a meng Safe an dann ass gutt. Schéin hu mer dat do gemaach bis elo. Schéin duerchlächert hei. So. Ech si bei 240 Liewen. Huet all Mënsch méi Liewe wéi ech. Bah. Bon. Habt gutt Nacht, ihr Leit. Gutt Nuecht. Mir héieren eis spéitstens nächsten Dënschden. Beziehungsweis den E3, ja. Ja. Ja, E3. Ja. Bis dann. Tschu tschu. Tschüss.